Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, ata sausage. E suse, e pancake o. Shita pa ta sucende, completo, hente. Servisio lihé! Desayuno ku sabor trahá ku amor. No tin mihó breakfast di Wendy's. No tin mihó bon desayuno. No tin mihó breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundu, Wendy's tine. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, Catechi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa. Pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillean Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillean Soap Company, the best in class. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Mi por comprende e feeling ora bo cera bo porta di bo cas y un politico cu a goberna e pais aki pa ocho aña haci e promesa cu e ta bay redobla e pensioen di biehes. Riba e grafico aki por wak for di ora nan a sinta na aña 2009 pa 2017, e mesun politiconan aki no a duna nos pensionadonan casi nada di aumento durante ocho aña di nan gobernacion. Danki n'e crecemento di turismo, nos a haña espacio financiero pa duna nos grandinan bek y aumenta e pensioen di biehes. Desde aña 2017, mep a oumentá e penshun di biehes ku kasi 15% i nos ta komprometé nos mes pa sigui oumentá esaki durante e siguiente término di gobernashon. Bo tin e eskohensia di skohe entre e polítiko ku no a oumentá e penshun di biehes ora el a haña oportunidat di goberná òf e polítiko ku sí a oumentá e penshun di biehes ora el a haña oportunidat i a demostrá pa oumentá e penshun di biehes. E eskohensia ta keda na abo. Aruba un feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Manera semper, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit, si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier acorda bo riba nos restaurantnan mesora. Mi kier avisa bo cu Red Fish ta warda bo tur dia, cu excepcion di djaluna. Djaluna, Red Fish ta cera, pero Bo por pasa cualkier otro dia den siman saborea bo cabaron cu su batata, cu su salada, tambe pisca cora hente, mochi di champou y asina nos por sigui menciona e cumindanan sabroso cu ta warda riba abo aya na Red Fish. Dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Anto eyden bo ta haya e restaurant of e luga cu ta bende bo cuminda. Djesun florin ku sinkuenta sèn ya kaba bo tin bo tayó di kuminda pa bo bai kuné i saborié i ta bo dilanti nan ta sak'é. Wendy's tin su salada, su baked potato i su galiña hasá i bo por ye kombo òf su so pa bo saboriá. Pasa na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, pero bo por pasa buska bo fried rice sabroso, bo 20 30, un mix di carni den un garlic sauce pica. Tambe bo ta haya steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calco a la parrilla y hopi otro cuminda sabroso e cut small e nasi goreng special. 582 49 50 pa bo pasa busca bo cuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, 280 15 15. Nan tin special tur dia y djamars nan ta sera. Nan no ta habri djamars. Bo por pasa cualkier ora saborea a la menu, a la carte y tambe nan tin nan special di djaluna pa djasabra te cu tres or di atardi. Esey ta e special. Subway, eat fresh, eat healthy. Come dushi, come bon, saludabel cu Subway, cu ta tur caminda rond in nos isla, cu e wrap, e salada y e sop cu ta bin den diferente tipo di pan horna den Subway mes. Cushina di Tucu ta keda na Bubali. Nan ta habri di te cu tres or pa bo bin lunch. Busca bo cuminda sabroso cu nan ta prepara. Tur dia nan tin un special. Tambe Cushina di Tucu ta habri atardi. Caminda cu bo busca bo burger basket entre otro y otro cumindanan sabroso cu Cushina di Tucu ta ta prepara pa bo. 568 8566 ta e number di telefon. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano, e stobá crioyo Arubiano, Café Marilí tine 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoon. Bo por sinta ariba pier trankil, anto disfrutá di un bon cuminda aya na Marina Pirata. Marina Pirata ta warda riba bo Tur dia ku eksepshon di djamars. Aruba su loteria ta keda parti plaka, kòrda bon ku Aruba su loteria ta e loteria nashonal di nos pais. Anto kumprando loto bo ta kontribuí tambe ku deporte lokal. P'esei buska bo ticket pa bo loto sinku, pa bo mini mega plus, pa bo loto di dia. Kumpra bo katochi. I tambe hunga bo Multi X ariba e wega di katochi of Lucky Tree, anto si bo gana, bo tin e Multi X, bo ta haya mas plaka riba bo premio. Tambe, mi kier rekorda bo ariba e Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto einan e mashin mes ta saka e ganadó. I, manera semper, tur dia di loto di dia, I tur djamars i djabièrna tin Mini Mega, Mini Mega Plus i tur djaranson, tur djasabra tin Loto 5. Marichi Printing ta kla pa print shirt. Nan tin tur size i tur kolor di shirt pa nan print nan pa bo. Bai buska di bo na Marichi Printing. Bo ke un shirt, nos tin un shirt. Bo ke 12 shirt, nos tin 12. Bo ke shen, bo ke sinku shen shirt, Nos tine pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nos tin e koffie Amor Perfecto. Tambe na Eden Garden nos tin desayuno hopi sabroso for di momento ku nos abri shete di mei di mainta. Awor merdia bo por saboreá un dushi almuerso, un lunch tremendo na Eden Garden na Piedra Plat. Pasa un rato I disfrutá di loke Eden Garden tin pa ofresé i nan tin un sala privá tambe pa abo por tene un aktividat i nos ta yuda bo i sirbi bo den e sala privá aki ku bo hendenan. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio? Di sinku di mardugá kaba bo por pasa na Hardcore te ku dies or di anochi. Bira miembro di Hardcore. Hasi bo cardio. Train bo pia, train bo brasa, tur esei na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti di Radio Boguia. Nan ta warda bo na Sha Wilson Moore. Bo por ten bo glas, nos por ten bo glas di auto, sea medium, light of dark, skur. Tambe nos por yuda bo pa ten glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó. Nos por yuda bo tambe cu seat cover pa bo auto pa lanta style etc. Pasa na Sha Wilson Moore, adultonan mayor ta haya extra descuento. 737 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba, Tur djadomingo Aruba ta hunga bingo. Di Bingo Aruba. Bo por cumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Caya Grandi y asina bo tambe ta den wega cinco djatardi djadomingo ora cu bo ta hunga bo bingo di Bingo Aruba. Dies wega, dies ganadó sigurá. Tambe, apart di dies wega, dies ganadó garantizá, promé ku e wega di bingo ta saka dies bola di suerte. Anto si abo gana, anto un dje bolanan di suerte aki ta den bo bolanan ganadó. Kada bola di suerte ku bo saka ta èkstra plaka ariba bo premio. P'esei, probechá! Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Sí, nos serbes nashonal ta pa kòrá, sabori'é, tur momento e ta baha bon. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, e dog chow. I tambe Friskies pa e pushi. Tantu e kachó komo e pushi meresé di biba felis i kontentu yen di energia danki na bon kuminda di Purina. Lucho Towing ta takel bo auto i yuda bo ku servisio di forklifter. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides. Prevení diabetes, hasi tèst spesial di suku. Prevení malesanan di tripa, hasi tèst spesial di sushi. Tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa bo hunga e weganan di mesa y e weganan di jackpot. Esey ta Wind Creek. Molen ta warda bo te cu tres or di marduga tin ambiente na Molen y te cu cinco or seis or den fin di siman tambe tin ambiente na Molen. Pafo di Molen tin un truck cu ta bende bon cuminda. Anto abo por pasa buska esun di bo for di dies or di anochi i saboriá i kome dushi n'e trùk di molen. Footfit i Birkenstock Footfit i Birkenstock tin bo sandalianan ta warda ariba bo. E klásikonan a bolbe yega un kanti un stock nobo. Tambe bo ta haya Finn Comfort, Caprice, sapatonan y slofnan nechi pa bo luci bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe Backstage Salon ta caminda bo por haci bo manicure y bo pedicure. Yama, haci un reservacion, haya bo massage di pia, etc. 583 35 djesun ta e number di telefon. Pepe Margo ta keda den Wilhelminastraat. E ta Pepe Margo ta un rum liqueur traha na Aruba, completamente prepara 100% Rubiano. Anto abo por bay mira na e edificio monumental di Pepe Margo con nan ta produci e rum liqueur Pepe Margo. Anto bo por haci un tasting tambe. Nan ta splica bo y abo ta un conocemento con henter e proceso di Pepe Margo ta bay. Dòkter Patrick van der Linden ta un cirujano plástico y reconstructivo. Den bida tin biaha bo ta gusta mira sierto kambionan na bo kurpa. Anto bo mester un profeshonal pa hasi esaki. Por ehèmpel bo ke hasi un tummy tuck, un liposukshon. Tambe bo ke hasi un kambio na bo nanishi òf kita vèt aki pone aya. Tur esei ta trabounan ku Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Yama awor pa un konsulta, 699 0499. Esei ta e number di telefon pa asina bo tambe por hasi bo sita i sinta ku Dòkter Patrick van der Linden. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Abo ta buskando paña? Awel, La Moderna tin e pañanan ku bo ta buskando pa henter bo famia. Pa e mucha tin paña pa mucha hòmber i mucha muhé, sapato pa mucha hòmber i mucha muhé. Tambe bo ta haya paña pa adulto, tantu hende hòmber komo hende muhé. Bin na La Moderna, bisti bon. Nos ta bende tela tambe, nos ta bende kòrtina pa baño, tapijt. Tur e konan aki bo por haya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo pa hopi aña. Kaminda chipi chipi tine, Benchi Pik i su koleganan ta kla pa atendé bo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Ora bo ta un adulto mayor, no kere ku bo ta bo so, bo ta isolá. No! Bo por yama un bintisinko. Nos ta kombersá ku bo. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa abo partisipá komo adulto mayor. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo ta buskando wasbak pa baño i pa kushina, kashi pa baño i pa kushina, bar di kwartson, marmer òf granit, yega na Wing Tun banda di Top Car na Rudolf Arendstraat. Bin bishita nos, nos ta bende muebles tambe pa asina abo por hasi kambionan nesesario na bo kas pa kualke temporada, sèt di sala, sèt di komedó, sofá, Kashi pa kamber, kashi pa sala i un kantidat di kos mas nos tin pa bo haya na Wintun. Tambe na Wintun bo ta haya tur tipo di weya pa bo kushna tur tipo di kuminda, tur tipo di tayó pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida i tambe un kantidat di kos mas ku abo tin mester den bo kas na momento ku mas bo tin mester por ta kono pa kushina etcetera etcetera. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto na Cool Squad nos por bende bo airco. Airconan di calidad ta loke nos tin pa bo aya na Cool Squad. P'esei mi ta invita bo pa bo bishita Cool Squad na San Nicolas. Wèg Cerro Preto, pasobra nan tin ganga den temporada constantemente nan tin prijsnan special ariba e airconan cu nan ta haya y nan ta deliver e airco pa bo tambe sin problema. Auntie Anne's ta keda na Alhambra. Bo tin gana di kome un pretzel, un pretzel dog, un pretzel di cinnamon, òf tambe un pretzel di jalapeño, òf kualke otro tipo di pretzel, nos tine pa bo. Tambe nos tin un lemonade hopi hopi gustá, ku ta baha e kalor insoportabel ku tin. Pasa un rato na Alhambra na Auntie Anne's i Come dushi. Candle oil, e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil ku ta warda abo pasa buska bo bòter pa bo azeta pa motor di outo i motor di boto, pa transmission, gear oil, etcetera etcetera. Super Duet Center ta warda riba abo. Dikon? Pasobra na momento ku bo drenta Super Duet Center na bo man drechi bo ta haya e pañanan ku bo tin mester. Pañanan bunita. Mi ke pa abo yega na Super Duet Center. Bin kumpra bo pañanan na momento ku bo drenta na bo man drechi tin e sekshon di hopi paña bunita pa henter famia. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra y nan premionan ta bon bon paga. Sorteo di diario, Super Four y Super Five ta parti di e weganan cu Bequi Lottery ta bende. Ecotec tin bo baki di sushi, baki grandi, baki residencial, comercial, limpieza bo ke haci, Ecotec ta yuda bo. Taco Bell habri tur dia. Sí, na Noord, riba Sasaki tambe. Patras di Corte na Kinikini Building y na Santa Cruz. Nan tin drive-thru y restaurant. Djamars ta un dia cu ta Taco Tuesday por ehempel y bo ta agrega un taco na bo combo pa solamente un florin cu 50 cent. P'esey bishita Taco Bell cualke ora di dia, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. All to Car, bo ta buscando un auto, un SUV cu semper bo a soña cune pero nunca bo por a paga p'e? Awel awoki na All to Car e prijsnan cu nan tin si ta an alcance pa abo por yega na bo SUV of bo autonan electrico, bo pickup double cab, autonan four wheel drive y tur tipo di auto cu abo tin mester entre otro van pa carga. Taira bateria tambe nos ta bende. Pasa na All to Car awe. Dolce Express Dolce Express ta keda na Palm Beach, anto pariba di Local Store. Abo mes por crea bo mes un pasta. Ya for di djesunor bay ariba, bo por yega esaki nan mainta, merdia, ki ora cu ta, te cu anochi lat, y pidi bo pasta, agrega loke bo ke, abo ta dicidi con bo ta come. 566 35 85 ta e number di Dolce Express. Kampion ta warda bo. Sí, Kampion Self Service ta warda riba abo ku e piská. Sí, busk'é. Tur dia tin piská fresko. Nan tin, nan ta varia di diferente tipo di piská. Un dia tin champou, na mochi, na filet. Otro dia tin pargo, na filet, na mochi. I asina nos por sigui menshoná tur tipo di piská, por ehèmpel brazí. Mulato, nan ta varia di piská, dorao, mahi-mahi, tur esei na Kampion Self Service i nos ta warda ariba abo awe. Tambe mi kier a bisa bo ku na Gloria nan ta warda riba bo pa asina abo por bin pasa ratonan dushi por ehèmpel awe òf kualke otro dia. Bin wak bo movie. Bin wak bo pelicula den e seccion di VIP of e seccion normal. Tambe bo por pasa na Starbucks bebe un bon koffie of un te, un desayuno. Nos tin PF Chang, nos tin Olive Garden, restaurantan hopi di calidad, hopi halto, hopi popular. Nos tin tambe Gloria Market, caminda bo por haci bo shopping cu cosnan di calidad. Nos tin Stay and Play, pa e muchanan por hunga. Nos tin lugar di pisa pisa, Let Us Eat, tambe ice cream. Ke men bou di un dak tur cos tey. Bin topa bo hendenan bou di e dak di Gloria y Hasi bo meetingnan pasobra tin wifi, bo por sinta trankil ku bo laptop, bo tablet i hasi tur loke e trabounan ku bo tin ku hasi. A bira 12 or mas 34 minuut. Sete ora exacto aki nan den studio. Un feliz tardi, bon bini den nos informenan pa awe djabierna. Awe nos ta dia 15 di november di aña 2024. Nos ta manda un saludo cordial na tur ku ta sigui nos na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru. Sint Maarten, na Hulanda, tur kaminda di mundu ku ta mira nos riba televishon, riba YouTube, riba Facebook òf ku ta skuchando nos atraves di Radio Boguia 88.9 FM. Awe nos tin konta bo muchu mas di e e último informenan. Nos ta kirato for di korte, tin kaso di kaso penal awe den sala di korte kuminsá for di mainta. Maritza ta drenta dentro di poko ku e detayenan for di korte, mientras nos ta pendiente tambe di otro informenan, nos informenan politico, manera bo sa ayer anochi tabatin un debate organisa pa Camara di Comercio hunto cu Universidad di Aruba y SETAR, esey a tuma lugar for di Hyatt Place, tambe nos tin cobertura di esey y tambe e. Algun entrevista ku nos tin awe den studio tambe ku diferente personanan. Mi por konta bo si ku un rato pasá sosodé un aksidente riba Sasakiweg serka di Superfood i nan un outo pa un of otro motibu probablemente pa motibu di e kaminda lo ta slip manera bo sa bastante awasero a kai awe den ora di mainta un deskuido of algo e outo ki a baha kaminda slip i a drenta den e rooi of den Bubali Plas. Na e momentonan aki ainda esnan di takelwagen etcetera ta pendiente pa saka e behiculo aki, e auto kai completamente den e plas. E persona no a resulta herida danki Dios, el a sali mesora for di auto i a pidi pa ayudo. Obviamente ke situacion den cual e auto keda ta dificil pa bo stuur, dificil pa e por a sak'é su mes riba su propio forsa. Tambe mi tin ku bisa bo di un situashon di ayer anochi, un habitante di Rooi Afó a pasa den un situashon fastioso unda ku ladron a yega na su kas. E habitante kier batuña den bario i e área di Rooi Afó tin koutela komo tambe pa sa ken e ladron aki ta. No ta promé bes ku e ladron ta den e bario di Rooi Afó. E ta un hòmber i tin un estatura di entre 1.70 ku 1.75 meter. E tin tiki kabei. I e ta flaco. E ladron aki tin algo na su pia cu no ta lag'é cana hopi bon. Djaranson ultimo, e homber purba di habri un auto, pero como cu no a logra a cana bay. No ta prome bes cu e ladron aki ta yega na e dicho cas aki na Rooi Afó, esaki ta di tres bes cu nan ta señal'é den camera. E prome bes cu el a yega na e cas, como cu e auto no tabata na lock, el a logra horta cos. Asta el a yega ku un otro persona pa purba di hòrta. Polis ta na altura di e ladron aki ku ta purba òf ku ta hòrta den e bario. Esaki a pasa entre dos or i tres or di mardugá. Bo ta mira den imágen di pretu ku blanko, bo ta mira e chubato aki ku ta kana den roi afó pa buska outo di hende, buska kos pa hòrta den kas di hende òf outo di hende. Ke men esnan ku ta biba den bario di roi afó, den besindario, den e área. Tene kuenta ku tin un kompai aki ta kanando rònt ku ménos bon intenshon ke men ta bisa na Venezuela ojo pelao. Chèke. Ayer manera m'a bisa bo tuma lugar e promé i e úniko debate organisá pa Kámara di Komèrsio i Industria huntu ku Universidat di Aruba huntu ku Seitar. Nos kolega direktor Mark Benson Dens tabata moderador di e E debate aki ku a konta ku presensia di dies partido polítiko. Avp a opta pa no partisipá. Esaki despues ku e Kámara di Komèrsio a pidi nan ku nan ke pa e lider ta presente, esta Mike Eman, i avp ta bisa no, e nos ke pa e lijsttrekker ta presente, esta e kandidato numero un, e lider di e lista, esta Wendrick Cicilia, i nan no por a haña otro. Kámara di Komèrsio bisa no. Ta Eman nan ke, e ora e Kámara di Komèrsio habri op un op un tanda èkstra, un di dos tanda den kual e ora e partidonan por trese un otro persona, pero e ora si nan por bin ku Wendrick. Tur partido hasi uso di oportunidat, por ehèmpel Gerlin Croes a bin ku Geoffrey Wever, Partido Raiz a bin ku ku Rey Michelin, asina tur hende a bin ku un otro. Pero tòg avp a insistí ku ta Wendrick Cecilia so nan ke pa bai i nan e kos a pone ku avp no a partisipá. I mi no sa si ta esei so òf ta e setting no tabata bon pero no ta tin muchu kandela tampoko den e debate. Mi no sa si Wendrick Cecilia lo a bin e lo hasi un diferensia pero e style e kos a bai manera friu. Hopi espektativa hopi hende a bai kas trempan pa mira e debate i mira si por a sali algo nobo, pero de facto en todo caso den mi wowo mi no a siña nada nobo den e debate aki. Otro ku gobierno ta bisa ku Banco Central ta papia di un ekonomia di Aruba di shete biyon florin i di kual 2% segun mi ta ok, 60% tin problema finansiero. Esei ke men ku loke nos ta bin ta bisando hopi biaha, e prosperidat di e pais aki, e bonansa ku nos ta papia di dje, e surplus, e sifranan bunita di kantidat di turista ku ta yega Aruba, e sifranan bunita di Banko Sentral ku ta bisa turista laga miyones atras, pa un òf otro motibu ku ami no sa e motibu, E bonansa i e prosperidat ei no ta yegando na tur kas, por lo ménos no na 60% di e pais aki. Esei ta un un informashon ku a sali durante e debate ayera ku bo ta bisa. Wow! I ta tin dos momento un ko chikito asina kina ku masha hilaridat pasobra atrobe e e lider di HTC su punto tabata ku Andy Cruz ta usa minister Andy Cruz riba Facebook. Anto e no ta minister mas, anto e minister presidente ta bisa ok mi ta bai bis'é pa kita minister. Bo ta comprende ki mi ke men? I i i i asina un of un of kos chikito mas tambe ka bini pero nos ta rekapitulá pa bo un rato momento ku e lider di partido mas, esta Marisol Tromp, ta por hasi un pregunta, el a hasi pregunta na lider di mep, Evelyn Wever-Croes. By the way, mi no sa, mi amigonan di Telaruba, henter e debate, henter anochi, feshe torte, djesunor, bo stan a pone nomber di prome ministro fout. Evelyn, bo no ta skibi ku I van Pim, sino ku Y. Pero no tin un alma den Telaruba pa mira si djinan i mira ku bosnan a pone señora su nomber robes. Hasta Alá wak, no ni mi me wak, Alá wak bisa, oh bo, wak Telaruba traha malo. Boso por bin si ka Alá tuma les. Evelyn, aki na binticuatro ora mi ta bringa ku tur hende mesora, pasobra nomber di hende ta sagrado. Awor un prome ministro, un señora cu tur dia bo ta traha un item di dje, tur dia bo ta skibi su nomber, anto den un debate nacional bo ta skibi su nomber fout. Anyway, pero esey no ta binticuatro ora, esey ta e otro hendenan, pero toch ta bale la pena bisa cu e ora Marisol Tromp ta haci pregunta na Evelyn Wever Croes y e ta puntr'e, bo tabata sa di e contract di Eagle LNG? Seconde, adelante. Minister President Sra. Evelyn Wever-Croes tawata sa di antemano di e gas contract Eagle LNG prome cu e, por cierto di dos punto sinku biyon minimo, prome cu esaki a wordo negosha dor di su primo Junior Croes y tambe a wordo firma dor di e swa Sr. Serapio Wever? Danki pa e pregunta, señora Tromp. Nos tin un minuut pa señora Wever-Croes di partido mep contesta. Masha danki pa e pregunta. Mi ta cuminsa toch cu reacciona riba un par di atake cu a bin awor. Señora Tromp a pidi un reunion publico pa metemento na Ministerio Publico y ora yega su turno pa papia, el a bisa mi no ta bay papia di Ministerio Publico, mi ke papia di Contraloria General. Esey ta bisa tur cos. Ke men, mi ta kere nos mester ta serio, pueblo ta weitando awe i pa skohe ken nan ta vota p'e. Ban duna e pueblo vishon, ban duna e pueblo solushon. Pa kontestá e pregunta, no, mi no tabata tin konosementu di e kontrakt di antemano. Danki, señora Wever-Croes. Nos ta pasa pa bèk pa señora Tromp ku un minuut di reakshon. Minister President na altura cu bo no mag di gaña of di papia algo cu no ta berdad y muy en particular cu un contrato cu ta asina importante y cu Parlamento tawata tin no ta tin oportunidad pasobra ta tin un supuesto non-disclosure agreement riba dje. Mi kier informa cu en todo caso mirando e contestacion ca bin awe cu di nos parti nos lo considera pa tuma un stap pa usa herment di mas pisa cu ta un parlementaire enquete Pa asina haña tur informashon di e kontrakt akinan, inkluso di informashon ku minister akinan ta bisando awor aki ke lo no ta na altura i mi ta kier un investigashon asina ku parlamento por hasi usando su poder i en kaso aki instrument di mas pisá ku tin lo pone ku tur bèrdat lo bin riba mesa. Danki, señora Tromp. Den e kaso aki, señora Wever-Croes tin un minuut final. Adelante. Wel, masha danki. I mi ta kere ku señor Trump mes a referí na e non-disclosure agreement. Mi ta un hurista, promé ku mi a drenta den polítika, i ora mi kaba di polítika mi ta bai bèk na mi profeshon. I algu asina mi no ta riesga pa nada ni pa niun hende. Tin un non-disclosure agreement, esei ke men ku ni ami por a wei tele, ni ami por a tuma nota di dje. Pa loke ta trata enkuesta, enkète den parlamento, mi ta wèlkòm esei. Por fin mi ta tende parlamentario akinan ta papia algo útil ku parlamento por hasi. Mihó ku por ehèmpel trese un mata den un reunion anto bisa mi no kier papia di Ministerio Públiko i bo me a pidi reunion. Ke men ban hasi enkète. Mi ta ei p'e. Danki. Danki. Awel, enke enkuesta parlamentario mi ta kòrda den mi mente mi tin ku hopi aña pasá segun mi den racetrack a keda di hasié òf a hasié. Pero den mi 34 aña di trabou aki, segun mi un bia mi a tende nan papia den dje. Mi no ta sigur ku nan a hasié. Mi tin ku bai chek ku Toko Winkler òf Maritza o asina nan ta kòrda ku ta tin un enkuesta parlamentario den e parlamento di Aruba kiko a nase for e aña ochenta i seis. Pero e ta un arma ku bo por investigá gobièrnu i bo por. trese hasi fur un investigashon pero na nivel di parlamento y ku tin konsekuensia politiko tambe den e kaso aki. Pero laga nos ban mira. Prome ku mi kontinua mi ke kòrda bo si den purá ku Kushina di Tuku su menu pa awe djabièrnè, awe dia diesinku di novèmber, ta mochi di mulato hasá. Awe tin galiña stobá den mi forsa. Awe tin ribs stobá y tambe Meskos ku tur dia bo por skohe tambe entre pecho di galia a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus krioyo, garlic shrimp, rib hasá, boneless chicken a la plancha, chicken wings, sale di saté di galiña i pia di galiña hasá. Tene kuenta ku bo ta yama nan, bo por skohe entre tres size, nan tin e e chikito dieskuater florin, mediano diesocho sinkuenta i e grandi pa binti ocho florin. Yama nan awor aki mes 568 85 66. 5 68 85 66 òf tambe na 5 8 7 17 8 1. 5 8 7 17 8 1. Nan ta situá na Bobali, number 109 A. I mi ke kòrda bo mesora ku awe tardi, awe ta djabièrnè, awe ta dia di Sako Friday, Sako di Tuku. Awe tin sperrips, galiña ku johnny cake, batata i banana hasá i tur esaki ta kosta bo 21 sinkuenta. Bubali 109 A. E sako di tuku riba Sako Friday na Bubali 109 A. Nan ta warda bo for di, lami mira e orario aki, e seis or di atardi te ku dies or di anochi. Esei ta kushina di tuku. Tabatin un otro momento tambe durante e debate ayer anochi, ora ku e lider di Raiz, Ursel Arends, a puntra e lider di PPA, Otmar Oduber, si e ta konsiente Ku si e wòrdu kastigá, djaluna awor su kaso ta kuminsá den korte i ta bai terminá òf por terminá te ku dia seis di desèmber. Ursel Arends a puntra Otmar Oduber si ta konsiente ku si e haña un kastigo ku e no ta ministeriabel. Danki na manera na politiconan tradicional manera Otmar Oduber, awe nos pueblo tin menos confiansa den politica. Awe e ta regresá bek den arena polítiko i ta pidi e mesun pueblo aki su konfiansa. Mirando ku bo no por bira minister si bo wòrdu kondená den e kaso ku ta kuminsá otro siman, si bo wòrdu kondená bo komo sospechoso den un kaso penal bo lo bira parlamentario? Danki señor Arends. Señor Otmar Oduber bo tin un minuut. Mi prinsipio semper For di no djawo, for di semper a bisa y m'a ripitié na comunidad di Aruba ora m'a tuma e decision di drenta den politica bek cu mi no lo asumi responsabilidad den Parlamento si mi mester worde condena. Pero mi ta asina sigur di mi inocencia, señor Arends, y di e abuso cu a tuma lugar den e caso aki pa henter un proceso cu ta bay dura cinco aña di persecucion cu danki Dios, por cierto, ta bay inicia djaluna awo. I ku mi no a skondé i un dia tampoko, i m'a bisa tur e pueblo di Aruba, promé ku m'a drenta den politika, ku awor e momento ta yega pa nan wak e inosensia, tabata e rason prinsipal pa ami awe ta para aki dilanti nan pa para i defendé e komunidat aki. Ku bo ta papia awe di politikonan tradishonal, Mi ta kere nos por para henter anochi awe pa mustra bo kiko e politico tradicional aki a significa pa economia di Aruba cu un ata sui generis cu a wordo crea awe di un instancia cu tabata debe placa na un banco awe. Nos por papia di un hotel na San Nicolas cu a wordo primiti. Nos por papia di logronan na cantidad cu e politico contemporaneo ey a logra. Danki, señor Otmar Oduber. Señor Ursula Arends, bo tin un minuut pa reacciona. Mi ta contento di por a haya e respuesta di señor Otmar Oduber, mirando cu esaki no ta ami ta punta pero mi ta kere ta e pueblo di Aruba kier haya sa, mirando cu señor Otmar Oduber mes constantemente ta condena cu den Parlamento tin un sospechoso, tin un condenado sinta awor aki nanan y mi ta kere ta na su deber pa e pueblo di Aruba scucha for di bo propio boca si bo ta bay sinta den sala di Parlamento como condenado si of no. I mi ta rekonosé bo trabounan ku bo a bin ta hasi. Mi ta kere ku e pueblo di Aruba meresé polítikonan ku ta logra kosnan grandi pa Aruba, pero esei no ke men ku bo por kibra reglanan ku ta eksistí, kibra reinan pa logra kosnan. Mi ta spera den futuro i duna bo tur klas di éksito i si un dia bo bira gobernante atrobe pa bo atené bo mes na loke lei i regla ta preskribí pa asina kinan nos por goberná na benefisio di e pais Aruba i liderá por ehèmpel ku ehèmpel mustrando ku ta íntegro i ta para pa loke ta korekto. Danki señor Arends di Partido Raiz, señor Otmar Oduber di PPA cu reaccion final. Masha danki pa e palabranan, señor Arends. Manera mi a bisa, un persona ta inocente te ora cu bo prueba su culpabilidad. Esei ta e democracia cu nos ta biba dje den dje y e sistema hudicial. Y no ta awe mi a bis'é, mi a bis'el semper cu mi persona ta keda pensa Ku e forma kon parlamento ta funshoná na e momento, e manera bo a bisa awor akinan, ku hendenan ku ta sospechoso, ku hendenan ku ta kulpabel, ku hendenan ku ta engañá parlamento i pueblo ku si nan tabata sospechoso si òf nò, ku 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 sierto momento asta a wòrdu kondená den pasado. Nos tin hendenan den parlamento ku a wòrdu kondená den den mentiranan ku a wòrdu hasí na Ministerio Públiko i a wòrdu i tabata bou voorwaardelijke Hasta castigo sinta ainda den parlamento y cu awe kier acusa otro hende, pero no, mi ta kere nos ta awe para aki nanan pa mustra e comunidad di Aruba cu nos tin un programa, un programa cu nos a pone di parti partido PPA no pa cuatro aña, pa binticinco aña nos dilanti, pasobra nos sa cu hopi bia den un cuatro aña bo no ta logra ehecuta y p'esey bo mester tin un meta di binticinco aña y usa e cuatro añanan aki pa yega pa duna e pueblo di Aruba su. Teinan e kontesta e stopwatch e piep, ayo, el a kaba. E kontesta di Otmar Oduber i di Ursel Arends riba ken ta sospechoso, ken no, e ta un tendensia fastioso si ku henter anochi Evelyn ta sigui den tin sospechoso, e ta papia di Otmar, e ta papia di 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 Marisol segun e, despues e no pero mi ta sospechoso mas, si pero a ta sospechoso ke na final de la kuenta nos a papia di un gobièrnu ku kuater minister sospechoso. Anto ainda boso ke check otro hende. E nivel di bergwensa no ta existi mas den e e gobierno y den e parlamento den su totalidad aki. Pero tin djesos or mas 52 minuut Marco Espinosa ta bibo na e momento aki riba Avenida Nelson Orlando Oduber. Hermano patras y nan mi ta mira un auto cabeza abao. Ta kiko a pasa? Danki Patrick pa e pase. Asina pues, despues di un awacero torrencial di algun rato cu a cay den mas tanto den locual ta e area di Collari, San Miguel y becindario, bo por a mira cu e parti di e rooi cu tin un banda di Avenida Nelson Orlando Oduber, bo ta mira cu actualmente tin diferente acumulacion di awa banda di caminda y esaki pues tambe a pone cu e Parti di lokual ta e akumulashon di awa aki di pul e bario di San Miguel i besindario a bin krusa e kaminda riba Bubali Plas i bo ta mira awor aki e situashon ta ta ku asta ora ku mi mes pas trempa pasa ku Teo ki banda pa mira e situashon di awa nos a tende ku ta tin kasnan ku ta hañando molèster di awa e kaminda ta ta basta peligroso i slip pero manera bo por mira aki un outo manera bo por mira Patrick un outo a pèrdè kontrol baha kaminda i Kai den e lokual ta e bèrm meimei di kaminda. Manera por mira si e outo tin basta sla, el a keda di banda, awor ku ta wardando un takelwagen pa bin saka e vehíkulo aki. E shòfèr afortunadamente no a resultá herida. E ta aki na presente na tino sin ningun raská na kurpa pa lokual di situashon. Kon ta bai meneer? Bon dia. Kiko kiko a pasa? Tabatin un auto mi dilanti, tabatin un auto mi dilanti y el a el a para, pero pa ami no dal den djele, mi a dal un brek y el a slip drenta kidena. Caminda tata muha? Yes. Caminda. Pero no tata corriendo dje duro eh? No. Ya, ya. Y awor ki ya bo auto ta basta daña? Mhm. Un un bewara ta geen wagen pa bin busk'el. Danki no. Di nada. E ta pues un ciudadano y automovilista di e vehiculo aki cu ta conta manera bo ta splica bo Patrick. Esai ta situacion cu tin cu tene cuenta ora cu awa yobe bo tin cu core poco poco pasobra esaki ta situacion cu ta por pasa cu ora bo un auto bo dilanti para abo kisas inocentemente dal un break y bo ta perde control bay un scual y baha caminda y wak kico pasa aki cu e meneer su auto completamente Kibrá práktikamente dañá na awa parti dilanti mi no ta kere ku e outo aki fásilmente bo lo por drech'é. Patrick, nos ta bai sigui un tiki di lokual ta situashon di tempu awe. Teo por mustra bo e nubianan ta skur i ya ka manera bo sa meteorologos tin sta buskando un direktor nobo dus ban ka pendiente pa lokual ta situashon di tempu e wikènt aki aparentemente kisas por tin diferente awaseronan lo kai den e transkurso di e fin di siman i nos ta bai chèk un otro situashon di molèster di awa den área di Juancho Enrique Eroskin Boulevard den pleno koridor di turismo aparentemente atrobe tin molèster di lokual ta awa i awe di riol. Danki Marco for di Avenida Nelson Orlando Oduber. Un mensahe di cautela na comunidad camindanan ta slip, awacero ta cay den diferente area y bay suave paso mi ta bisa esaki tambe ta algo cu por sosode. A bira diesor mas 55 minuut. Manera mi a bisa bo un rato pasá, nos a repasá por menos dos di e momentonan durante di e debate ayer anochi. Aunke mi ta usa e palabra debate pasobra asina ta yama, pero tabatin masha poko debate. Debate ke men na ingles nan ta bisa crossfire, pero e nan tur hende ta manera kiko, aha, eh, ta falta un kos, un kos ta falta, pero Miguel Mansur a purba na mas un okashon pa tira poko poko pika den e sòpi, pero e no ta bai ruman, ta kiko a pasa ayer, e kos ta manera tur hende ta frei otro, Gerlin ke bin ku un, e kier a forma un koalishon di biaha ayera, pero ta falta e Misa. Ta ta falta saus. Un ta tin debate, un ta tin un hende ta contesta pregunta. Mi ta kere matende di hopi hende awe cu a mira e debate di ey koe ta ta laf. Bo sa e e punto dje debate te pa e politiconan y e partidonan trece nan punto di bista di banda dilanti. Mi tin cu cobra e politico. Ma cumpra, ma invita mi amigonan, ma cumpra pizza, ma cumpra galiña, ma cumpra koe bebe, pero unda tin un momento cu bo sa. E ta un un debate laf y mi no ta kere cu esnan cu ta ta mirando e debate a haya un miho bista pa ken nan vota, no. Y esey ta e punto realmente pa nos por debati. Entonces ki partidonan cu tin puntonan diferente riba topiconan, pakico nan ta sostene tal ponencia y no. Y mi ta kere esey a keda falta, no. E publico a keda cu gana di un debate di berdad. E falta di presencia di avp un rol? Mi no sa si e presencia por ta nos lo wak un tiki mas e ora. Mi ta haña lamentabel cu nan no ta tey. Mi ta comprende. Wak, mi ta papiando cu e ex-voorzitter di Kamer y e ta bisa el a cuminsa cu e debatenan di Kamer van Koophandel y desde inicio semper ta e lijsttrekker ta bin debate y di e tempo ya ta partidonan den parlamento so ta bin e debate. Dus, Y nos a ta wak tambe, ami personalmente den tur democracia parlamentario cu mi ta wak rond di mundo, nunca mi ta wak debate cu un persona otro di e lijsttrekker. Manera nos ta tin un di dos tanda ayera cu otro candidatonan, ta leuk pa pueblo conoce e candidatonan, pero tempo ta asina cortico. Dus mi ta kere realmente publico ke wak un debate, wak e lidernan cu ta al final esunnan cu ta carga e programa bay dilanti y ya. Debatí otro riba nan ponencianan, nan ideanan pa futuro. Y mi ta kere sea keda falta. Dus esey sí, mi ta, mi ta spera cu djamarzo awor cu nos tin e debate nacional, cu nos lo mira mas debate, cu lo ta mas interesante pa e publico sigui y cu tur partido lo tey, no? Spera cu nan por drecha e format y haci e Commercial blocks tambe mas cortico. Osea ta asina la. Ayer nan haci un fout cu mi nan nan kier pasa un programa special den e coy. Nan corta na mitad. Un tal Jonathan ta haci mala mucha. E coy el a cuminsa e no ta tin final. Anto ami ta mane esaki lo ta un spot. No, ese, pero esey loke mi a ripara. E debate mester a cuminsa shete or. Prome ku sheto di bintisinko nos a kuminsá papia. Dus e prome bintisinko minuut nan ta tin debate. Ta hon tur sort di kos. Al total nos a tei tres ora i ta kuatro pregunta nos a kontestá. Sí, Dus ta- e no tabata uno Loke efisiente. preocupa mi si ayera mi a bisa na com inicio di informe eh, señor Manzoor cu eh, loke cu ma eh, loke m'a siña ayera e take cu m'a haña, mi no ta acorda ken a papia riba e topico of si ta si ta sen si ta un di e ponencianan di Camara di Comercio, pero hecho ta cu nos tin un economia di shete biyon florin y Centrale Bank ta bisa 2% ta ok na Aruba, 60% tin problema financiero. E ta bai bek na e kombersashon di nos di tur dia ku e prosperidat ku riba papel nos pais tin no ta yega den e kasnan, e frishidernan ta bashí. Ese, y esey ta un punto hopi importante. Dus rol di gobierno ta pa administra e pais na fabor di di pueblo, no? Nos tin un pais actualmente cu ta hopi dushi pa bishita, pero hopi dificil biba den. Nos mester transiciona pa un pais cu ta dushi pa biba den y cu hende kier bin bishita. Nos candidata Zoe a trece dilanti, ey, nos tin un economia di shete biyon. Tin suficiente recurso pa tur hende biba bon, pero esey no ta loke nos ta bibando. Y den mi cierre, ma, bo sa, mi kier a echt puntra pueblo, compara cu shete aña y mei pasa, bos ta sinti cu bos ta progresa? Bos ta sinti cu bos ta bibando miho? Pasobra e ultimo shete aña y mei nos a biba gobernacion di un solo asignatura. Dus, si bo no a progresa, si bo no ta sinti cu bo ta bibando miho cu shete aña y mei pasa, algo mester cambia, no? Asina ami ta mir'el. Y nos ta wak tambe, ya, señora Wever Croes ta, e ta hopi pon den desvia y tira atake. Ami, e pregunta cu mi a haci el ta. Bo a kibra tur record den corupcion den bo partido, partido mep. Bo tin mas minister bou investigacion cu cualke otro partido den historia di pais Aruba. Anto mi kier mi ke sa abo como lider di bo organisacion politico ki cambionan ba haci den bo organisacion pa purba mitiga contra esaki. Y e no ta tin contesta. Su contesta, abo a brasa corupcion. Anto mi ke hoor, for the record, ban set it straight. Partido mep of integrantenan di partido mep ke tilda cualkier partido di oposicion cu kisas a firma un mocion of algo cu avp cu nos ta brasa corupcion. Mi contesta na esey ta, boso ta corupcion. Ta cu ki integridad of moral boso ta bin acusa un otro partido cu no ta mancha pa corupcion di a brasa corupcion. Tin un candidato di partido mep cu a bin cu mocion. Ta duelmi cu su lider di partido no a siñele cu parlamento no ta pasa mocion pa parlamento. Ora parlamento pasa mocion ta un deseo pa gobierno haci algo. Te dia di awe partido mep no a introduci yun cambio na staatsregeling pa pa bisa pa exclui e parlamentarionan cu ta ya condena of for di cos. Entonces si realmente bo sta para pa un parlamento mas integer Tuma akshon, bin ku un kambio di lei, no bin ku ridikules di un moshon pa parlamento mes. Parlamento no por pasa un moshon riba su mes, nan tabata den gobièrnu, si bo ke kambia algu den parlamento pakiko bo no bin ku inisiativa di lei? I esaki ta hiba mi bèk na mi promé lunanan, esaki ta e peliger, esaki ta mi pensamentu riba esei. Obiamente loke nan ta papiando di ta bèni, no? Konstitushon di pais Aruba aktualmente si bo keda kondená na mas ku dos aña i bo ta un parlamentario, bo mester entregá bo asiento. Bo por cambi'el si nan ke bay pa un aña, loke sea. E hecho cu un parlamentario ta sospechoso cu e por sigui eherce su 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 funcion of no. Esaki ta un area complica y peligroso pasobra e mi ta daba un ehempel, tempo ama drenta Staten, mi prome of di dos luna cu mi tabata den Staten, ta tin dos minister di e gobierno actual di mep ta ta purba convence un werkster di parlamento pa bay entrega keho contra mi cu mi kier a venena fractie mep. Repetidamente nan a purba konvensé e pober muhé, un minister i un otro minister, e segun mi un di nan no ta konfirmá minister ora, pa konvensé e señor aki bai entregá un keho kontra mi pa ami bira sospechoso. Despues pa nan por kuminsá nan nan kosnan di kos. Dus ora bo tin un partido ku ta usa nan ministernan pa purba influensiá un personal di Staten pa hasi un kontrinkante polítiko sospechoso, bo ta purbando di usa nos sistema hudisial komo arma polítiko kontra bo kontrinkante. Dus, si un dia Parlamento bisa si bo ta sospechoso bo no por sinti den, bo por ta sigur ku tur miembro di oposishon ta bira bira sospechoso si ta algo real òf no. Pasobra mi mes a biba wak kon nan kier a kombensé un miembro di personal pa hasi mi sospechoso riba e entregá keho kontra mi ku mi kier a venená fraksie mep. Dus lokura. Dus esei ta e peliger. Kòrda e parlamentarionan ta direktamente eligí pa pueblo. Dus, ora bo tin un kandidato ku ta sinta einan ku un restzetel i doshen voto ke bai sa ku un hende ku a wòrdu eligí ku voorkeurstemming, loke nos loke ta pidiendo pa hasi ta pa nos kita pueblo su derecho di eligí ken ku nan kier pa bai representá nan, si nos ta di akuerdo kuné òf no. Entonces e ta algo hopi Contrario na minister, parlamento ta directamente elegi como representante di pueblo. Mi no sa cu den un democracia nos ke procede pa bay kita libertad di di ciudadanonan pa elegi ken cu nan kier. Nos por desea cu nan ta elegi un hende otro, pero kita nan e libertad ey ta un caminda hopi peligroso. Y esey cu bo keda condena ta un otro cos, pero. Nos a biba y mi mes a wak con a purba haci ami un sospechoso, dus mi ta hopi cauteloso ora partidonan ke hiba e tipo di politica ey cu nan ta haci nos sistema hudicial un arma contra contrincante politico. Y esey m'a bib'e. Yu hende tin cu conta mi, no ta storia di otro hende, ta loke ami mes a biba mi prome lunanan den parlamento. Dus realmente ora mi ta wak miembronan di partido mep ta sali grita Mansur, Accion 21, brasa corupcion, mi brasa yun corupcion. Mi no ta manchá pa korupshon, pero nèt boso ku ta ta korupshon. Kibra tur rèkòrt di minister bou investigashon. I un kos ku, bo sa, ayer nan a pidi mi, no, no bringa muchu, bo sa keda zakelijk, dus mi di laga mi keda zakelijk. Señora Wever-Croes a bisa, sí, nos den mep tin konsekuensia, bo mester sinta den bo blad. Mi ta kòrda, i henter Aruba wak na binti 21, promé ku elekshon di binti 21, el a haña un email bisando e ku tin irregularidatnan na Arubahuis. Ku Besaril. Besaril. Kiko el a hasi? E no a bis'é para un banda, e no a bis'é laga investigá, el a bis'é, el a pone bèk riba lista. El a aprobá su screening, bolbe nombr'é minister. Despues el a bin gaña parlamento ku e rapòrt di Centrale Accountantsdienst un ta kla, e miéntras e ta kla den yanüari, dus ku semper nan a para firme pa integridat. Ta un mentira, un mentira. I ora nos ta wak un partido. usando e táktikanan aki, e ta un señal di desesperashon. I mi ta kere, mi ta bai bèk na mi closing statement ayera, pueblo mester puntra nan mes, Boso ta bibando mihó ku shete aña i mei pasá? Boso a progresá kompará ku shete aña i mei pasá? I ese kontesta ta nò, nos mester di un kambio di asignatura. Awor di loke mi a kuminsá bisa un ratu pasá, señor Mazur, tin shete biyon florin ta drenta den nos ekonomia, pero tin 60% di e pais ta struggle finansieramente. Esei ke men nos tin un problema struktural. Kon abo ta bai solushoné ora? Dus, nos tin un problema struktural i mi ke pa tur e pueblo ta kouteloso ku ora partidonan ta bisa si no, nos ta bai hisa reparatietoeslag, nos ta bai hasi esaki. Loke nos mester ta kambia e sistema. Gran parti di nos problemanan ta tamaño i kosto di sektor públiko. Na bo ehèmpel, Aruba nos tin shen ocho departamento di gobièrnu. Na Kòrsou ta un pais mas grandi, nan tin 47. Sa papia kaba ki biaha, nan tin 2500 ámtenar, nos tin 4500 ámtenar. Gobièrnu no ta produsí fondo. Tur loke gobièrnu haña ta di pueblo e ta rankele. Dus un gobièrnu òf un partido ta bisa bo, no, nos ta bai drecha asuntu pasobra nos ta bai na bo repará si tusla. Ta di boso nan ta bai ranka e plaka pa despues duna boso e bèk. Dus nos mester kambia e sistema i strukturanan. Nos no por tweak mas. Dus realmente esei ta e plan di Partido di Akshon 21 pa nos hasi un, ya, reformá kon gobièrnu ta finansiá su mes, redusí gastunan di gobièrnu, Rediseñá nos sistema di impuesto pa e por ta funshoná mihó. Atrobe, nos mester di un pais ku ta dushi pa biba den i ku hende ke bin bishitá. Nos no por sigui ta un pais ku ta dushi pa bishitá ku hende no kier biba den. Esei ta un reto, señor Manzur, pasobra mi ta sinti ku ultimo simannan mi ta skucha di bo, mi a skucha di Segun mi minister Geoffrey Wever tambe di futuro, Marisol tambe, e, e pensamento pro un miho, un otro relacion cu Hulanda, por ehempel door di yega un acuerdo pa un raft mm -hmm. y tambe pa cambia nos sistema fiscal pa, mm -hmm. pa, pa BTW. Um, dus ta cambionan drástico nos ta bay haci nan. Sí, wa. Cu lo tin su prome un of dos aña di efecto, prome cu es e, e dust settle. Sí, dus wak, riba e prome punto riba e Rijkswet, esei nos e mester keda kla prome ku 1 mei 2025, sino nos gastunan di interes ta bolbe subi. E 905.5 mion interes ta bolbe na 6.9 por ciento. Mane bo drenta bo mester atende asuntu. Exactamente. Dus eigenlijk, sí, y esaki ta eigenlijk un lopende zaak. Um, parlamento, ja, esaki ta algo ku gobierno ya tin un akkoord, dus, pero nan no ta haciendo nada. Nan kier pa e próximo gobierno bai carga e, ja, e responsabilidad pa conclui e Rijkswet. Pero loke mi no tende ayera den e discusion riba e Rijkswet ta e balor pa pueblo di Aruba. Y e balor pa pueblo di Aruba ta ku nos por yega na scapa 150 mion florin na gastonan di interes tur aña si nos acorda e Rijkswet. Tur loke tin den e Rijkswet Nos tin e kaba den nos leinan. Dus nos ta bibando tur e kondishonnan finansiero ei kaba i ta kondishonnan ku ta sigurá ku pueblo su plaka ta wòrdu bon gastá. En kuantu e BTW, nos tin ku kòrda ku tempu ta tin diskushon na Aruba di BBO kontra BTW, e tabata òf, e tempu ei no ta tin BBO na frontera, dus e ta òf bo ta bai hisa BBO un porsen un por siento òf bo ta bai introdusí un BTW, gobièrnu kier a introdusí un BTW di dos tarifa, un di 6% i un di 14%. Dus esei ta e diferencia. Dus hisa BBO 1% of elimina BBO y bin cu un BTW di 6 y 14%. Obviamente si esei ta e, e dos opcionnan, menos inflacion bo ta hisa BBO cu 1%. Pero nan no bisa pueblo of e no ta ta parti di discusion cu ey, si nos hisa BBO 1%, aki seis luna pa un aña nos tin cu bay introduci BBO na frontera tambe. Ora nos a introduci BBO na frontera no ta tin un discusion mas di BTW. Corda riba BBO bo ta pagando e belasting repetidamente riba e balor total. Ku BTW bo ta pagando e belasting ariba e balor agregá. Dus e e ta e ta e ta introdusí ménos inflashon. Hopi hende ta bisa, no, ta bia di inflashon, pero tempu nos ta tin diskushon, tabata òf hisa BBO 1% òf òf eliminá BBO i introdusí un BTW di 6 i 14%. Esei ta nesesario. Mi no ke pretendé ku nos por hasié di un dia pa otro. Ami, realistikamente, mirando e servisio di impuesto, kon gobièrnu ta funshoná, Mi ta kere nos por introduci un BTW per 1 januari 2027. Un cambio fiscal semper bo ke introduci na cuminsamento di e aña fiscal um, y mi ta kere comercio y pueblo mester te bon prepara. Gobierno saliente tin e, e tendencia, nan ta pasa e ley un par di luna prome ke mester entra na vigor. Bo ke pasa e ley por lo menos un aña prome, bo ke echt duna tur hende un posibilidad pa comprende e ley, pa e funciona bon y realmente pa e ta un exito. Transishon pa mas belasting indirekto ta e futuro, e ta e compliance ta mas fásil, den sierto forma e ta mas hustu tambe pasobra hendenan ku mas rekurso ta konsumí mas, dus di produkto, servisio, dus nan lo paga mas tambe. Pero señor Mansur, bo tin ku bai garantisá nos si mañan ku Dios ke bo ta ministro di finansa. Ku bo amigonan komersiante no ta bai laga e preis, si bo ta kumpra mi dos florin pa e e Coca Cola aki awe, ta paso bo tin 7% den dje. Bo no por kohe dos. Bo tin 14%. 14%. Si. Bo no por kohe e dos florin ki pone 21 of 18% riba dje di BTW. Bo tin pa bah'é ku e BBO, anto despues introdusi paso Si ta asina nan ta bai hasi, anto si prijs ta bai, e inflacion ta bai ta pa. Sí, no, p'esei den e ley mester tin boet hopi pisá i e nan pueblo mester yuda kontrolá e prijsnan. Den nos plan di partido spesífikamente, mi no sa e otro partidonan, pero nos no ta solamente eliminá BBO, BBO na frontera, nos ta eliminá invoerrechten tambe. Nos a wak, a baha invoerrechten riba prijs di outo, kiko a pasa? Prijs di outo a baha. Dus si nos eliminá invoerrechten ku un promedio di 12%, prijsnan mester baha. Komersiantenan no por bai hisa prijs i si bo introdusí but ku nan ta abusá òf hisa prijs, e ora mester tin butnan òf sankshonnan hopi pisá ku ta prevení esei. Obviamente, bo ke pa kompetensia tambe funshoná, pasobra realmente ta suministro i demanda ta sèt prijs, no ta ròl di gobièrnu sèt prijs, pero mi ta kere kualkier kambio di lei mester bin ku butnan hopi pisá i nos mester realmente, p'esei mi ta bisa dos aña, pasobra realmente bo por splika pueblo tambe. Nos por tin inventario pa un periodo despues di BTW bo por bin ku un regeling ku pa bo hisa prijs bo mester pidi permiso di Economische Zaken pa bo hustifik'el. Dus tin diferente manera ku nos por kontrol'é ku no solamente prijs no ta subi pero nos por sigurá ku prijs ta baha. I e kontrolnan, señor Manzoor, pasobra esei mi ta skucha di komunidat, awor ki tin un problema grandi ku webo. E prijs di webo keda subi baha fluctua y y y mi ta comprende ora mi papia cu mi amigonan di supermercado di San Pedro tin un problema mundial y ta tin un malesa cu e parha kico su ta subi esun di Aruba e prijs ta regular su na 6.80 pero como que ta hopi mas barata que esun e webi ijs nos ke bensina esun nos ta importa esey ta esun cu ta caba prome ke mende ora di abo ta yama bo ta paga awor ta casi un florin pa un webo casi 12 florin pa un caha. I e komunidat ta ta disgustá. Sí, i mi ke men tin diferente rapòrt, tin un rapòrt di World Bank kon pa krea un seguridat alimentario pa Aruba. Santa Rosa tambe tin un plan pa esaki, nan ta preferá pa hasié den kombinashon ku Aruba, Boneiru i Kòrsou. E ta un bon plan. Nos pandemia siña nos ku bo sa nos no por ta shen por siento dependiente riba importá tur nos kuminda. Di otro banda, nos mester produsí e kuminda na un preis kompetitivo ku loke nos por haña riba merkado internashonal pa preisnan no subi. Pero mas produkshon nos tin lokal, ménos kompetitivo, na un preis kompetitivo, ménos fluktuashon nos tin den preisnan. Nos no tin kontrol riba tur kos, pero semper nos mester prepará nos mes, pasobra bo sa nunka Dios libra bin un guera, bin un otro pandemia, nos mester por sigurá ku si tin problema den shipping lines òf algu asina, ku nos pueblo por sobrebibí i ku nos tin un nivel di produkshon alimentario stratégiko. Nos amigo Geoffrey Wever yama un reunion ku e E como se llama hende aki? Um, esnan ku ta ku ta produsí huevo. Sí. Um, agricultornan, etcétera. Anto bin ku yen ko, pero e problema no ta Geoffrey Wever, e problema ta nan ta pidi tereno no ta haña. Sí. Problema ta dep ta será, mi kisa dos aña, ku bo no ta haña no tereno. Ke men e rubianonan ku tin e negoshi di huevo, tin e plaka, tin e experiencia, tin banco, aprobacion, tuko, pero nan mester mas tereno. Sí, wak. Bayendo bek na e prijs di webo tambe, e realidat ta ku komo nos ta awor aki tin un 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 situashon ekstraordinario ku produkshon di afó ta mas karu ku produkshon lokal. Normalmente ta lo kontrario, ku prijsnan ta mas haltu pasobra nos ta protehé e merkado lokal. Webo ta algu esensial, dus mi ta kere si ta algu ku nos mester sigui hasi. Problemanan na dip i na hopi departamento di gobièrnu ta struktural. Riba dip mes nos tin ku bai. E realidat ta ku, por ehèmpel, tereno di kas, tin 8000 petishon i 500 tereno a keda. Komersial ta meskos i ta nèt den e terenonan komersial ta kaminda nos a wak mas korupshon. Realmente nos tin un ROPV, tur kos ta zonifiká kaba, nos sa kuantu tereno ta bai tin. Personalmente ami ta na fabor pa stòp otorgamentu di tereno. Gobièrnu ta pone nan na benta na preis di merkado, bo ke un tereno bo ta kumpr'el. Dus bo mester hink'é den bo business plan e preis di e tereno ku bo ta bai haña. So tanten ku gobièrnu ta duna negoshinan òf personanan tereno, E ora bo ta creando un espacio pa corupcion, compincheria, y mi ta kere esey ta algo cu nos ke laga pa pasado. Well, ban mira kico ta pasa. Eh, señor Mansur, bo ta bay na siguiente. debate? Sí, mi ta bai ta na e siguiente debate djamars, ku ta e debate nashonal organisá pa Queenie i Elita. I mi spera bo pasa roadside café ku mi amigo Roland, dal un kroket i kalko pero ku hopi pika. Sí, mi ta mi ta mi ta spera ku ègt djamars awor nos haña un debate di Pero mi bèrdat. konseho pa bo ta kuminsá yega den, kuminsá buska guera fe promé ku bisa bo nochi. Esei nada ta hami, ku mi no hasi esei, pero sí, djamars mi mag. Set the tone, kuminsá wak nan ku kara rabiá, yama nan pasobra e Ay no, ruman bera, ma, ma, ma popcorn ku Coca-Cola, mi di voy a debate, invita. E ko acaba, mi di, unda tin pelea, mínimo un hende mester kita su zapato tira ke otro, sí. No, te exagera, pero e tabata hopi riba un, e, mi ta spera Queenie bin ku full un otro set, sí. set up, so e, e, ora ku e, un tiki El a crea un tiki ko, nos a bai parti comercial, bai 10, 5 minuto in bek, ora bo bin, tu ko fria full bek, anto, en e debate ta echt, bo sa, mani, e partidonan mas grandi of esunnan ku ta mas, mas vocal, ku, ku bo bin, pero ma, ma, e ta tin e partinan pret tambe, ke mi, mi no por gaña ku ora. HTC a bisa minister president. Sí, pero Andy Cruz es que mi minister Andy Cruz riba su Facebook. En dan bisa sí, mi ta bai kite, mi ta bai dice. Y, y, y ahora me mira eh, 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 mi amigo Ricardo Cruz, mi ben, esta mané un pronkstuk, ba saca foi kashi. Anto stofie, bole bin kuné. Kiko ta bo maneho, kiko ta bo Ah, cannabis. Hermano, that ship has sailed. Ke men, y si mi escucho bon loke minister presidente bisa ayer tambe, e koe ta basta complica, Miguel. Pasobra si bo banconan bisa bo cu nos no ta bank cannabis business na Aruba pa motibo di whatever issue cu Merca, cu, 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 cu e banconan cu nos ta traha cune na Merca, correspondent banks, e, e koe ta bay un poco di pasa pa mañan. Wak, mi nunca mi ta kere cu cannabis ta bay bira un pilar economico. Si mi ta kere cu tin hopi pais cu a decriminalisele. E acceso na sistema financiero na Merca mes ta complica. Por ehempel, banconan den un estado caminda ta legal, nan por ofrece cuentanan, pero banconan cu tin un presencia federal no, pasobra ta contra leynan federal. Pero nos ta wak otro paisnan cu si a haya un solucion. Dus mi ta kere cu e mester ta posibel. Mi no ta. Mi no ta kere ke ta bira un pilar ekonómiko, ta tanto, bo sa, nos kunukeronan lo por produsí pa uso medisinal òf rekreashonal. Ni pa web un tin tereno, Exacto, Ramon. dus kòrda esei, sí. Ke men no sa. Pero en todo kaso, laga nos ban mira. General, ki reakshon bo ta yando? Dus mi ta yando ku hopi hende, dus ku a hopi hende hasi meskos, nan a krea viewing parties, pensa esaki ta bai te anochi. Mi ta kere hopi hende a keda desapuntá den e debate ku e no a realmente funshoná komo un debate. Hopi hende a reakshoná ku ya, mi a keda mes leu. Mi ta ta kier a haña un idea pa ken, bo sa, por kisas nan ta entre dos òf tres partido òf dos òf tres kandidato. Nan no es e debate ayera no a realmente yuda nan. Bo sa kis ken nan te vota, ma tende di komersio ku por ehèmpel nan haña falta di preguntanan spesífikamente riba ekonomia, ku ta loke Kamer Kamer van Koophandel ta representá. Wak bo prima es un drabi. Sí, anto, pero esei ta e, esei ta, bo sa asina ta. Dus, ya, e, mi ta kere hopi hende keda un tiki desapuntá, nos a spera un tiki mas, mi ta spera ku e debate djamars sí lo rekompensá pa esun djayer. Hopi bon. Ta señor Miguel Manzoor, e ta lider di Accion 21, e ta hunto cu nos rato den studio pa duna su banda, su forma con e ta mira cu e debate bay ayer anochi. Shet Torre lo cuminsa na Tele Aruba, ta presenta pa Universidad di Aruba, Camara di Comercio y Setar. Bon intenciona, den pasado e debatenan aki a yega di score halto, e biaha aki solamente, mi sa. E ta falta, manera ta bisa un bon papiamento, e ta falta un saus. Loke si no falta un saus ta e tempo ala. Foi tin un kos ta, un kos ta formi nan i a kaba e ta tin mal tempo mas trempan i awasero, pero awoki tin manera un ko un tendensia un tiki peligroso ku ta e formashon di hos. Kok un par di dia nos no a mira, pero ku. Na e momentonan aki nos ta señalando, nos tin por lo menos dos video caba cu ta na nos disposicion, laga mi core mande kinan pa mi amigo Ala kinan, pero manda bo dos mas, wak esaki ta mane un un ta mane un formacion di hos, hos ta e palabra cu nan a siña nos na Aruba, mi puntra mi yu e ta bisa tornado, sa e generacion nobo ta tur cos ta ingles. Tornado. Tornado na hos. Pero wak e dos otronan ku bo manda bo i i. Pa nos mira rato comparti tambe cu nos siguidornan di un situacion mester watch out cu e e formacion di hosnan aki. Hoy mayoria bia si e ta bebe riba lama, ta pasa riba lama, ta bai cu awa. Pero si e subi tera e por causa daño, den pasado ranca dak di cas etcetera. Dus laga nos spera cu Want'é leu ayá riba lamá i no lag'é subi tera. Pero esei ta un kos ku mama naturalesa ta handle, un ta un kos ku bo tin den bo man òf ku nos por influensiá. Un formashon di hos awe djabièrnè ora ku nos ta mira ku un tiki awaseru aki aya a kousa mesora ku e tempu tabata fértil probablemente pa motibu di e kayente, e awa, etcetera. Esei ta trabou di mi amigo Mark Oduber ku nan no ta laga di traha, pero mi ta kere ora bin un kambio di gobièrnu Mark mester bin bèk pa bin splika e pueblo aki kiko ta hos, kiko ta pasando, etcetera. Si no, obligá di bai dal dos serbesa awe merdia na chines, bo ta topa ku e direktor di meteo pa bisa bo Kiko ta e rekisitonan pa bin un formashon di hos? A bira un or mas 20 minuut. Esei ta ora eksakto. Nos ta pendiente tambe, nos tin mas di e bishitanan awe aki huntu ku nos den studio, pasobra tin preparashon andando pa un kaminata dediká na Luna Foundation. Un kaminata pa yuda Luna Foundation, e ta un proyekto di e Skol Kolegio EPI, su unidat di ekonomia i nan nan tin nan ta organisá diferente evento tur aña pa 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 nan skol etsetera pa nan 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 haña punto i den e kaso spesífiko aki e bia aki ta un kaminata ku nan ta bai dediká na Luna Foundation i e ta un proyekto i ku nan lo kier pa komunidat di Aruba sostené nan. pa nan por yuda e Luna Foundation den cierto forma, pero tambe pa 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 nan por haña nan punto na skol. Ke men e ta un proyecto di skol, pero abo como ciudadano, como habitante, bo por duna e studiantenan aki un bon man. Nan ta Sharon Kelly y nan ta Juranis Caballero. Nan ta studiante di Colegio EPI y nan ta hunto cu nos den studio pa conta nos den pura riba nan proyecto di caminata pa Luna Foundation. Ken ta Sharon? Abo ta Sharon? Si. Sharon con bay cu bo? Ta gusta Bon, bon? bon. Sharon conta mi di bo proyecto. E proyecto aki nos ta yudando Luna Foundation pasobra e ta pa rekoda fondo pa tur e bestianan. Tambe nos ta bay pa drecha ful e lugar tambe mantene limpi y pa e gastonan cu nan tin pa veterinarionan tambe. Bo tin un idea di un meta di e suma cu boso ke logra? E meta ta 3000 florin pa nan. 3000 florin. Si. Anto p'esaki ki boso hasi un caminata dia prome di december pa cinco or di e tardi. Correcto. Di unda pa unda e caminata ki ta? Caminata ta bay ta na e parke lado di Costa Linda. Nos ta bai te ku e Amsterdam Manor Rotonde, na unda e turtuga ta. Nos ta bai bin bek e ora. Dus e ta total kuater kilometer. Anto pa partisipá? Pa partisipá, bo ta kumpra ticket na EPI Unit Ekonomia òf anos tambe ta willing di deliver e ticketnan aki. Nos tin number di telefon Nos tin tambe. number di telefon. E number di telefon ta 563 2466 òf 565 0607. I kuantu pa ticket? Diesinco florin. Diesinco florin pa kada ticket, anto e bo ta bo ta haña algo ku e ticket ei? Sí, nos ta bai haya. Tin diferente premionan ku bo por gana. E promé tres premionan ta bai pa e mihó bistí di kòstüm di e kachónan. E kachónan bo ta bisti nan pa Ah, bo bai ku bo bestia? Sí, bo bai ku bo kachó. Bo ta bai ku bo kachó, si e no ta bon behave, bisti bo sal na djele preferibel. I bo ta bo tin chèns di gana tres diferente premio pa e kachó mes ku ta mihó bistí i nos tin dies diferente premio pa e doñonan tambe. Ah, ok, ok, ok. Diesinco florin pa un karchi, un ticket pa por partisipá. Kaminata pa dediká na Luna Foundation. Promé di desèmber, sinku or di atardi, e ta sali for di e parking lot di Costa Linda Resort, bo ta kana bai te e rotonde di Amsterdam Manor bin bek, e ta mas o menos kuater kilometer e e bai bin i bo ta duna un bon aporte na Luna Foundation pa kuminsá, pero tambe bo ta yuda e studiantenan aki di Kolegio EPI den nan proyekto pa asina nan por haña nan punto no. Sí. Sí, ultimo aña eskolar. Anto despues unda bo ta bai? Nos ta bai stage despues i ya, ora nos kaba e ora nos ta pensa di sigui Universidad di Aruba tog. Nos ta sigui studia. Hopi bon. Contento di tene esei. Eri danki Sharon i Jurani. Mi ta na bo e ultimo chance pa bo invita e pueblo. Sí. Boso bin yuda nos, bin apoyá Luna Foundation, bin na e kaminata, bin ku bo maskota. Ku bo famia. Bo famia, bo yunan, tur hende ta welcome i tur tin chèns di gana un premio ke men i asta maskota ke men lo ta hopi great, hopi tremendo pa boso bin yuda nos. Masha danki. Masha masha danki. Ta un or mas binti kuater minuut, nos ta bai un rato den parti comercial. Aki rato nos ta back cu mas informacion, nos ta pendiente di nos colega Maritza Maduro aki rato for di sala di corte y tambe nos lo tin comunicacion directo cu Brian Koolman, e ta for di Amsterdam, Hulanda. Cu e ultimo informacionnan tambe di e situacion di gobierno di Hulanda cu ta riba un hilo, tambalia tambalia einan ke men Ablief? I nos ta pendiente tambe ki rato pa bai bek seka Marco i Theodor ku ta bezig ta check e tempo. Manera bo ta mira tin formashon di hos ke men nos koleganan ta riba kaya pa informa nos djesei. Djis aki rato. Turismo a produci seis biyon florin pa economia di Aruba, pero unda e placa aki a bay? Gran parti di e seis biyon aki no a bay den caha di gobierno. E seis biyon aki ta basa riba calculacion haci dor di Banco Central riba e gastamento di placa cu turista laga atras den nos economia. Parti di esaki a bay na reservacion di cambernan, parti ta bay na souvenir shop, parti ta bay na e sector F&B, asina nos por keda menciona con e seis biyon aki ta wordo reparti. Importante ta cu entrada aki a garantisa pa tur esnan cu ta come y bebe directamente of indirectamente di turismo a keda cu un entrada. Hasta despues di temporadanan di mas dificil den nos historia, turismo a garantisa cu tin un entrada pa tur nos ciudadanonan. Mi no por tuma full e credito di e exito di turismo, nos a percura pa trece e turistanan, pero bosonan a percura pa duna e servicio. E bellman, e waiters, e taxista, e tour operator, esnan cu ta labora den sector aki. Danki na boso servicio, nos turismo a resulta di ta uno asina exitoso. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Hey, Ban Bouterco! E momento ta! Ban Bouterco! E momento ta! Hey, Caya pidi! Caya haya! Aire fresco! Sanger nobo! Ban Bouterco! E momento ta! Ban Bouterco! E momento ta! Wendrick Cecilia! Determina! Cu curason pa Aruba! Crema Bouterco! Cu AVP! Ban Bouterco! Wendrick Cecilia number uno riba e lista di avp. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, Cu accion, cu accion 21. Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion. Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion. Accion, sin dje no tin motivacion. Accion, pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion 21 y progreso. Accion, ban biba miho. Cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, mi ta usando e caba pa un par di luna mas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxi Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxi Plus. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Con abo ta soña di wak Aruba? Mi kier wak-e no solamente como un destino turistico, pero tambe como un hub importante pa negoshi. Mi kier wak-e como un ehempel pa mundo tocante sostenibilidad ambiental y e compromiso pa cu nos medio ambiente. Mi kier wak-e cu e mehor indicadornan mundial den areanan di bienestar social, di salud, educacion y seguridad alimentario. Mi kier wak-e fuerte y cu nos hobennan trahando akinan cu e oportunidadnan real. Ningun di nan ta imposibel si bo tin e vision y e compromiso y e plan adecua. Uni na e plan Nos Aruba 2050 pa construi un realidad nobo pa Aruba. Aruba, nos t'ey! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solucion pa nos nacion. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. Cu e presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips. Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na Porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil. For di ocho or di anochi, Musical Time ta selebrá su di 45 aniversario. Bon por keda afó, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number Yes. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. On the list of MEP. Alvin. Now things are deal with, you know. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Alvin. Alvin Molina. Who you voting for? Alvin. Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number Yes. On the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. E ta un tragedia, un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Invertí den pueblo i pais, den e bon komun. Nos lo pone prioridatnan korekto i krea aliansanan nobo. Aruba debe Hulanda nuebeshen miyon florin. Nos a aserká Hulanda kaba pa yega na un akuerdo históriko. pa konvertí e debe aki den un fondo di invershon. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Ban lora manga i kuminsá traha riba e revivensia aki. Ban bòlter kos ku fe, speransa i amor. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Ami, Dangui Oduber, candidato riba lista di mep, lo keda inova y transforma nos futuro. Inovando, transformando nos futuro nos ta cla p'e ken otro. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Number dos nos tei vota, lista hel nos tei vota, number dos nos tei vota, mep tei vota. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Ta un or mas 35 minuut, ora exacto 25 minuut mas pa nos in dos or di merdia. Hoy djabièrnè, hoy ta 15 di november di aña 2024. Nos ta pendiente, eh, manera bisa bo, esaki ta e situacion di tempo ku nos ta mirando um, na e momentonan aki den varios área di nos isla. Awacero ta cayendo, ke men si bo no eigenlijk um, Tin no di ta riba kaya, no buska problema pa bo kurpa, no bu mi wela ta bisa no buska mal ora pa bo kurpa, ke men keda bo nechi na kas of na trabou, paso aki aya e awasero no ta e problema, e problema ta ku manera bo sa nos infrastruktura no ta sirbi i un tiki awasero burako bo ta kai, bo ta kiko, bo ta dal bo outo, bo ta kap bo taira of un outo ta brek bo dilanti a taba sera brek. Bo ta slip, ata bo den bo bari plas bin ta den un pleno merdia di un djabièrnè sin aki pa drecha bo suerte. Pero den teoria mihó nos ban trankilo, tin tambe aki aya ta nota formashon di hos pa kual ta siguiendo esaki tambe di serka. Pero mientras tanto ku esei ta susediendo na Aruba, na Hulanda e gobièrnu ta tambaliá. Ta meskos asun di Aruba ku pa tres aña largo a tambaliá, tambaliá, tambaliá te ku Misha ranka plòk ante kos a kai. Awel, awoki na Hulanda tin un situacion di un ministro a duna un comentario cu a cay un tiki fo'i sla y un secretario di estado a entrega su retiro y awo e partido ta evalua si nan ke sigui den gobierno of si nan ta sali for di e constelacion y e coalicion cu lo por tin e ora y como consecuencia cu e gobierno di Hulanda cu apenas a huramenta na juli, augustus, september, Oktober, november. Den pito di salida, kuater luna nan tin, ya kaba nan prome pleito ku lo por bira diborsio. Pero Brian Coleman ta awo sinta kuen di polo shirt ma paso friu a kuminsa koy su kurpa p'e. Brian kontami, kiko ta kiko ei banda? Danki p'e pase Patrick. E situacion politico en berdad no ta den su mihor momentonan aki na Hulanda. E coalicion di Dick Schoof ta colgando na un hilo despues cu un secretario di estado di e partido NSC ta evaluando pa entrega a su retiro y su tras su coleganan di e partido NSC manera indica tambe ta evaluando si lo sigui sostene e coalicion di Dick Schoof si of no. Tur esaki despues di un comentario Racista asi durante un Conseho di Minister di djaluna ultimo. Dikon e Conseho di Minister? Pasobra riba djesun di november ultimo a tuma luga un partido di futbol, un partido di Ajax kontra un partido di Israel. Despues di partido tabatin un desorde total den e kayanan di Amsterdam West kaminda ku asta a lantra kontra polis, mobiele eenheid i kontra esnan ku ta e simpatisantenan di e ekipo di Israel. Nan tin me un Jodenjacht i e lider polítiko Geert Wilders ta konvensí ku esnan ku ta tras di atake aki lo ta marokanonan. I marokanonan ku Wilders no nesesariamente ta e mihó kombinashon. No ta e polítiko mas faborito di marokanonan tampoko aki na Hulanda. Wilders ke hasta saka nan for di Hulanda pasobra e ke hasi Hulanda p'e hulandesnan bèk. Hasta un desishon a kai ku ta evaluando si ta bai trek in e nashonalidat, si bo tin dòbel nashonalidat, esta esnan envolví pa trek in e nashonalidat hulandes for di e personanan, e sospechosonan di e atake ku a tuma lugá último despues di e partido di futbòl. Pues un partido di futbòl, despues di un partido di futbòl a kondusí na komentarionan di polítiko ku asta no a kai den bon tera serka partenan di koalishon i asina un sekretario di estado di e partido NSC ta evaluando pa entrega su retironan den e proksimo oranan, si no ta dianan nos dilanti. Pues un situashon di atenshon pa pa aki na Hulanda pero tambe pa Aruba sigur, mirando ku nos tin di ber direktamente tambe ku si un kaida di gobièrnu si òf no. Pues aki ta un poko di informashon ku nos tin relashoná ku e último desaroyo polítiko aki na Hulanda, pero keda pendiente si no ku tin mas informashon. Tambe tin movishonnan di nos yunan di tera aki na Hulanda. Nos lo sa di informa bo kiko tur ta pasando. Nos por bisa ku mañan por ehèmpel ta bai tuma lugá evento di e Genootschap di Aruba aki na Hulanda. Ta bai tin un evento na Den Haag. Nos lo ta ei presente. Tambe nos tin un kobertura awe ku un yu di tera di ta bezig ku arte etcetera. Nos tin un kobertura di esaki por esaki den e próksimo dianan ariba nos plataforma www punto binticuatro ora dot com. Patrick tambe pa añadi por ultimo nos tuma nota di un articulo di un medio di comunicacion aki na Hulanda informando cu djamars proximo posiblemente sneeuw lo cay aki na Hulanda. Nan ta haña masha straño pasobra despues nos ta apenas memey di luna di november pero ban wak si esaki ta bay ta e caso. Nos tin cu bisa si cu ta basta friu ultimo dianan nos dilanti cinco, cuater, ultimo dia nuebe grado. Pero esaki e siman ku ta bin ki e temperatura lo baha basta, konsiderablemente basta, i esaki lo por tin posibilidat segun e plataforma di notisia aki ku lo por sneu djamars próksimo. E ofisina di bintikuater ora dòt kòm situá aki na Madre Patria, Hulanda. Mi nòmber ta Brian Koolman. Bèk pa studio. Danki Brian, por lo menos mi no haña e yamada manera di mi yu muhé. Mi yu muhé yama mi di pas, neu ta bai kai, friu, si papi ke manda buska mi, mi lo no rabia. Mucha, ta kuater aña bo tin keda nan ki menta. Basta mas friu i basta mas neu bo ta bai haña djawo pa kuater aña. Ke men, esei ta normal, mester pasa dor di dje, esei kana den awaseru, kana den lodo, outo pasa muha bo. Tur esei, tur studiante pasa den dje na momento di studia na Hulanda. Mi ta bisa Miguel awor ku ta falta sausi den e den e debate. Ta falta poko saus, pero um, mi ta comprende si ku un rato e lider di Curpa, Eric Ras, inspector di polis, El a pone poko saus riba Ryson Santos sí. Laga nos mira e parti aki di ora Curpa a pone LPR un rato para stret. Danki señor Ras di partido Curpa. Un reaccion di señor Ryson Santos do Nascimento pa 45 seconde. Mi ta completamente den desacuerdo cu e ponencia di señor Ras, pasobra e ta parse hopi e talking points di partidonan politico kinan na Aruba cu ta bisa integridad nace bo ta nace cu no ta berdad. Integridad ta algo cu bo ta esforsa bo mes p'e, pero nos como ciudadano mester ta consciente cu nos ta pecador, nos tur ta pecador, nos tur ta haci erornan, nos mester esforsa nos mes pa haci bon. Awor, si bo kier ègt kambionan den e parti aki bo mester bin ku kambionan struktural den e forma kon bo ta bin ku checks and balances, bin ku kontrolnan den e proseduranan i mitigá e poder di e ministernan, e podernan diskresionario. Masha danki, señor Ras di partido Curpa. Tin 45 seconde pa un reaccion final. Mi no ta di acuerdo cu señor Do Nascimento pasobra e ta bisa Prinsipio bo ta nase kuné, bo ta siñ'é na kas. E parti hopi esensial ta pa bo mantené bo mes na e márgen di lei i laga e lei kana den bo bida. Pero si bo no ta respetá lei bo ta haña bo ku konan asina aki ku ta pasa. Si wak e parti di Don Nasimiento, el a distansiá di partido avp, anto el a bai ku e asiento. Prinsipio ta bisa bo tene ke asiento den partido, bo mes no a saka bo mes. E nan tabata un dje falta di prinsipionan. Manta bo mes na prinsipio, anto kana e kaminda ku bo mester kana. Asta ora Dios no ta wak bo, bo tin ke kana korekto. Danki, señor Ras. Nos ta gradisí ambos. El a pone riba su, el a pone rasp'é un rato ei, paso bo ta por papia di prinsipio ku integridat, ku ken, ku Evelyn ta e señora di mas íntegro di mundu, oposishon ta no ta íntegro, pero bo ta chupa tra'i mep, mep si ta íntegro. Ruman, bo ta ladron di asiento. 204 voto bo tin. Ta pa, ta pa, ta paso Mike Eman gusta bo, el a haña bo bon, el a pone bo riba e lista na number 5 mi kisa, paso el a kere ku abo lo resulta den un un Michelle Winklaar, el a kere bo ta bira un Richard Arends of un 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 Richard Visser, ku bo ta parachutera un hende ku ta bai haña hopi voto, lugar bo ta 200 voto bo haña. Awor riba dje bo ke pleita ku nan, bai ku nan asiento tambe. Danki Dios ku dia seis di december e fiesta ta bai kaba i bo ta bai yama bo di para dilanti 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 e klas atrobe pa duna les aunke ku no na Aruba paso mi sa ki pas'e na Universidad di Aruba pero nan no ke pa e traha nan. Nan no ke. E ta asina bon ku nan no ke. E mester bai Kòrsou i traha i despues el a bin Aruba bèk. Pero laga nos ban mira kiko ta pasa den e siguiente ratonan. Mientras tanto, den e dianan aki ta tin un situacion di un un denuncia publico cu a haci aki na 24 ora, pa cual nos a duna e pueblo atencion claro, pasobra hopi bia ora hendenan ta bay tur caminda y nan no ta haya ayudo, na final Tur problema dje pais ta end up den e skochi di bintikuater ora. Awe Carlos Jedala ta konta nos mas di e situashon aki. Siguidónan di bintikuater ora dòt kòm, na e momentunan aki nos ta un biaha mas dilanti di warda di polis di Oranjestad. Pakiko nos ta aki? Pasobra un moneda tin su dos banda di medaya. I na e momentunan aki nos a haña kontakto di Lorena ku tambe e otro mener Juan Manuel kende Julio Moros a eksponé ariba social media i nan ta bai konta nan banda di medaya. El señor Julio Morón empezó a trabajar conmigo, él en un determinado momento yo tuve muchos problemas porque el padre de mis hijos estaba muy grave, entonces él, me, él se vendió conmigo como un excelente pintor y de verdad él, era, él me decía que él sabía hacer las cosas, yo le dejaba todos sus materiales y sus cosas ahí a mano, en donde él me dañó un trabajo de 11 años y en, en base a eso nos finalizaron el contrato donde nosotros estábamos trabajando. Él, él aduce también de que él habló con los compañeros y que los compañeros, todos los compañeros de trabajo están absolutamente de acuerdo conmigo de que yo no les debo y si fuese así, entonces todos vendrían a poner denuncia sobre mí. La única persona en estos 23 años que yo llevo trabajando construcción que ha dañado esta, mi imagen ha sido esta persona y no sé por qué. O sea, sabiendo de que toda la situación que estaba pasando, inclusive que hasta el padre de mis hijos falleció en ese determinado momento y aún así estoy pagando por todo esto, que, pasando por todo esto con una persona que lo que hizo fue un daño a mi trabajo, a mi integridad y a mi persona. Por eso estoy aquí dando la cara. Aruba me conoce y las personas que me conocen saben de mi trabajo, saben cómo soy una persona de solamente trabajar y no de hacerle daño a nadie. Y esta es la única persona que en 23 años ha venido a hacer una cosa, a decir algo de esto. Lorena, ¿quién es dueña de la contrata? El dueño de la contrata es JC, la compañía para quien nosotros trabajábamos, en los cuales ellos nos botaron y nos dejaron un remanente ahí donde no nos, no nos pagaron las extras que teníamos hechas y realizadas para dicho hotel. Y nos quedaron debiendo aproximadamente 16 mil florines, de los cuales el señor Julio Morón fue el que nos perjudicó de esta manera. Entonces, ahora él viene a decir de que tras de que llegaba a las 9 de la mañana, siempre estaba enfermo, que porque él trabajaba en las noches de bartender, eh, faltaba al trabajo, no era responsable en su trabajo, tras de que lo que hizo mal, entonces viene a deducir de que yo le debo una cantidad de dinero donde ni siquiera esa cantidad de dinero me la ganaba yo, que es algo eh, absolutamente ilógico. Eh, el señor Julio Morón hace unas declaraciones donde la señora Lorena Valderruten supuestamente le debe un dinero sobre un trabajo que se hizo en un hotel, pero dicho lo que él dice no es, no es así. O sea, el dinero se le debe por un trabajo que realizó, pero realizó mal, donde se perdió un contrato, donde nos sacaron de dicho trabajo por 11 baños que el señor dañó y él decía de que él era un pintor profesional en Venezuela. Ah, entonces daña 11 baños, nos sacan del trabajo y aún así a él en ningún momento se le ha dicho que no se le va a pagar. se le dice, se te va a reconocer lo que nosotros creemos que costaron tus horas, horas de que él iba a las 9 de la mañana a trabajar, se iba a las 2 y 3 de la tarde porque se sentía mal, porque estaba cansado. Nosotros lo tomamos a él como un part-time y se estaba ayudando. También aduce de que él habló con sus compañeros de trabajo, donde yo tengo todos los números de los muchachos, y ayer los llamé y tengo grabaciones de ellos diciéndome que en ningún momento ellos han hablado con ellos. Entonces es una sarta de mentiras, ¿ah? donde, vuelvo y repito, en ningún momento yo estoy, yo estoy aquí, es lavando mi nombre porque yo al Señor en ningún momento lo amenacé de muerte. Sí estoy aquí y sí lo sostengo como hombre, que sí le dije, donde nos encontremos nos vamos a partir la cara. Porque tú no tienes por qué meterme a mí en tus cuentos, porque yo contigo en ningún momento hice negocio. Usted en ningún momento conmigo cruzó ni siquiera media palabra para que usted diga de que yo le quedé debiendo a usted dinero. Por eso yo estoy aquí en estos momentos. Y para limpiar mi nombre y el nombre de la señora Lorena Valderrutin, porque en ningún momento ella le ha dicho a él que no se le va a pagar. Eso es todo. Pues usuarionan di 24 ora dot com eseinan ta declaracion di Lorena y tambe e persona Juan Manuel Caminda Julio Moron a bin denuncia nan publicamente unda cu supuestamente nan a horta un placa di dje y e caso ta full diferente caminda cu el a daña djes tres trabou na un hotel bou di construccion cu nos no ta bay menciona e hotel pasobra e hotelnan no tin nada ke ber cu esaki y esaki ta motibo pakico Nan a kita e kontrata for di Lorena. Lorena mes no ta doño di e kontrakter, esta ya kaval e no ta doño di esaki. A nan ta traha pa e kontrata aki i mirando ku e trabounan ku e persona aki a hasi, el a hasi malu i esei ta motibu pakiko nan a bis para nan trabou i esaki tambe ta e motibu ku nan a kita un suma di plaka ku no ta korespondé na e persona aki, Julio Moron. i tambe ku e no tabata yega na ora na su trabou, e no ta kumpli su oranan laboral i esaki ta pa motibu tambe ku nan a kita parti di e suma di su plaka ku ta bai pag'el 1200 florin. En todo kaso, esaki ta e notisianan di ultimo ora, nos a buska e otro banda di medaya i nos a hañ'el. Keda pendiente riba 24 ora dot com asina nos tin mas informashon 24 ora sigur lo tei pa por sigui informa bo ariba tur susedido ku ta pasa rònt di nos isla. Mi nòmber ta Carlos Judala. For di warda di polis di Oranjestad pa 24 ora dot com Aruba no lubida cu nos ta e prome den noticia. A bira un or mas 52 minuut, exacto, un or mas 52 minuut. Recientemente College Fair a tuma lugar, a tuma lugar e evento di College Fair na Aruba, den cual E studiantenan por a bai mira i pone nan mes na altura di kiko tin di ofresé i for na diferente paisnan, kua ta e universidatnan, lugarnan ku nan por sigui studia, e áreanan ku ta bai etsetera. Hospital a forma parti di College Fair i ta masha kontento kon e evento aki bai. Ik loop hier op de College Fair in het Renaissance, in het mooie Oranjestad. En hier presenteert iedereen die iets met scholing te maken heeft of bedrijven zich om studenten aan te trekken. Heel belangrijk, want de toekomst ligt in jullie handen. Eh, ik loop nu richting Jason. Jason is een student bij de EPI en komt uiteindelijk bij ons werken. Eh, dus ook hij is student en hij heeft al deze stappen ook doorlopen. Ontzettend leuk. Als je naar onze booth kijkt, daar heb je de operatiekamer en het laboratorium. Hele interessante, innoverende omgevingen. Eh, en ik nodig eigenlijk iedereen uit om ook gewoon niet alleen vandaag hier te komen en de komende dagen bij ons op bezoek te komen, maar ook gewoon goed na te denken over je toekomst. Eh, en in ieder geval in je gedachten te houden het leukste bedrijf van Aruba. En dat is natuurlijk het ziekenhuis Horacio Oduber Hospitaal. Pa di promé, mi ta un hende ku ta gusta yuda hende. Pa di dos, mi ta hopi interesá den e vèlt di operatie assistent i p'esei mi a bin awe aki pa wak kiko di bèrdat e ta. At the first e ta manera straño, eng, pero ora bo ta hasiendo e tòg bo ta sinti ku oke bo tin ku bai p'e. Sigur e ta algo ku lo por ta challenging, pero no imposibel. Akinan nos ta na e booth di Horacio Oduber Hospital, HOH. Manera nos lema ta bisa nos semper t'ei. Mi ta hopi contento di wak asina studiante cu ta canando rond pa wak kico nan oportunidadnan ta pa bay studia verder. Akinan na hospital nos tin un scarcedad di enfermero, scarcedad di specialista, scarcedad di eigenlijk hende cu ta traha den e cuido. Y p'esey nos ta para akinan pa duna un splicacion kico ta significa traha den cuido, especialmente na un hospital asina importante. Y pa e muchanan yong, por favor pasa un rato, so boso ta e futuro di nos, pasa un rato y comprende pakico ta hopi importante pa traha den cuido. Ayera y awe nos ta na College Fair y nos ta hopi bon bishita door di e hobennan. Nos tabata tin ayera sigur un treshen foyeto wordo parti na studiantenan interesa. Anto asina mes ku no ta tur studiante a bai ku foyeto, ke mester ta djis duna un imagen di kon hopi atenshon tabata tin pa nos. Entonces esei ta hopi great. Awe nos un dia ku ta menos druk, pero ku e studiantenan ta haya mas atenshon. I nos ta bezig awor aki ku diferente demostrashon pa e hobennan por wak. y purba riba nan mes tambe con pa haci diferente handeling medico y ademas di esey ami ta duna informacion na e hobennan di kico tur nan por haci den un hospital cu no ta cuido medico solamente ke nos a papia di nos departamento di ICT, departamento di finance, nos tin tambe nos trahadornan di policy cu tambe ta hopi necesario, nos tin tambe nos trahadornan di lenendienst, dus cu hobennan tambe sa cu. Nos tin mas trahadó den hospital i kada un di nan ta hopi importante i kalke opleiding ku nan por hasi, nan tin un lugá serka nos na HOH. Nos semper t'ei! Nos semper t'ei! Ta un or mas 56 minuut. Nos semper t'ei. Esei ta e lema di Horacio Oduber Hospital. Nos ta ke esun ku tambe semper t'ei ta Maritza Maduro. E ta for di sala di korte awe for di ocho or, ocho or i mei di mainta kaba den sala di korte siguiendo un kaso spesifiko awe di serka i nos a duna e pase pa Maritza pa konta nos kiko ta kiko i banda Maritza. Danki Patrick, danki p'e pase. Si, awe nos ta den korte pa motibu ku tin e kaso penal kontra tres miembro, kuater miembro di prensa. Nan ta wòrdu akusá di a paga un funshonario polisial pa haya informashon, di ta haya informashon konfidenshal i di tres lugá di a forma parti di un organisashon kriminal. Di mainta tratamentu di e kaso a kuminsá un a bai hopi na interogashon, fiskal a tuma mas ku un ora pa hasi su demanda unda ku el a haya el a bisa ku el a haya un mas kulpabel ku otro, por ehempel den e kaso di e hoben Brian Coleman kende ta studiando el a haya pidi vrijspraak pa dos di e akusashonnan i uno un akusashon supsidiario mas un otro probá. Pa mas o menos prome ku merdia el a yega na e punto unda ku el a pidi un kastigo di den e kaso di Gil i Laclé, dos miembro di prensa, el a pidi un kastigo di diesocho luna, di kual ocho luna ta kondishonal i mas dos aña di prueba. Den kaso di Brian Coleman, Fiscal a pidi como kier cu ta su prome biaha y no su envolvimento tabata limita, el a pidi un castigo di seis luna condicional y tres aña di prueba. Den e caso di Speed Andrade, como segun fiscal a bisa e tabata envolvi un biaha de caba den un caso similar, el a pidi un castigo di binticuatro luna completo, ke men sin nada condicional ni, y a pidi pa despues cu hues dicta un sentencia e wordo deteni di biaha. Kico ta bay sosode cu e caso aki nos no tin un un bista ainda pa motibo cu e tratamento ta tumando lugar ainda. Inicialmente a wordo bisa cu tin un sentencia djaluna pero despues a cambie cu por ta e por bira te dia diesocho di december awo. Pues mas lat riba plataforma di binticuatro ora y den matutino trempan lo bo boso haya mas informacion di kico ta ta tur e detayenan di e caso aki pasobra na e momentonan aki abogado Mister Kenwood ta hibando palabra unda e ta treciendo e defensa di parti di tanto nos colega Brian Coleman como di Speed Andrade. Speed, Patrick, mi no sa si bo tin algun pregunta, pero si no nos tin cu bay paden bek aki rato. Miho bo bay. Mihó bo bai paden sigui e kaso di serka, anto ri dja. Djaluna bo ta konta nos mas di e kon a bai paden. Esaki ta e kaso relashoná ku, i pa nos splika un rato, algun tempu atras ta tin un polis, esta Robert Vos, a den problema ku Ministerio Públiko, un investigashon kontra dje, i na su kas nan a bin haña mi sa kuantu laptop ku radio di polis na su kas i di kual nan ta sospechá ku e tabata suministrá informashon òf a laga prensa por a skucha òf sigui radio di polis di serka for di su kas. El a nan a persiguié, el a haña un kastigu, el a bai será i ounke ku na un promé instante e prokurador general anterior a bisa ku e no ta bai sigui persiguí e miembronan di prensa pasobra obviamente E problema ta den cuerpo policial. No ta na miembro di prensa na haña radio. No ta den auto di ningun periodista na haña radio. No ta na oficina di ningun entidad periodistico na haña radio. Ta na cas di polis. Anto awor nan ta coge mundo pone riba su cabeza. Ya nan a persegui e cuatro miembronan di prensa cu ta di masnoticia dot com, di awe 24 punto com y tambe riba 24 ora dot com. Y y den caso aki ta hopi ta mustra hopi duidelijk e direccion unda nan ke bay y contra ken nan ke bay. Y pero esaki ta demanda di fiscal ku ora bon esaki no ta sentencia di hues den e momento aki Maritza bay bek paden pasobra abogado Doris Kenwood ta defendiendo e e miembronan di prensa ku ta envolvi ku ta sospechoso den e caso aki na e momento aki ta defendiendo nan y hues a bisa na inicio di caso ku djaluna wou kaba e lo dikta un sentencia pero awoki el a mira envergadura di e caso pasobra di djabièrnè pa djaluna bo por disidí riba riba bai persiguí hende y y y e ta mustra hopi den e direkshon tambe ku aki via hustisia y probablemente Cualkier handeling politico patras ta purbando pa silencia media of purbando pa influencia media. En todo caso 24 ora demostra ya caba den pasado bosnan por bin, bosnan por haci busca tur manera pa cera Speed cu Patrick, cu Patrick nan no logra nunca ainda, nan purba un biaha cu Speed caba, no tin nada trabao pa comunidad y Speed a bisa nan na e prome kaso i a biaha ki awe atrobe el a bisa hues mi no tin nada di papia. Ami no ta bisa ken ta mi fuentenan. Un periodista tin e derecho di kuida su fuente. Kua polis ta na bo informashon? Niun. Niun, kla. Si, pero boso hasi donashon na polis. Klaro, si, hopi biaha. Un par di luna pasá ta tin siman di polis, nos hay un karta firmá pa Ramon Arnhem pa nos koperá. Nos por bisa no, nos ta amigu di polis. Nos a sponsor pa un banda musikal a toka durante e evento aki. Hopi, fe tempu nos a kuminsá, hopi aña pasá kaba. Tempu di ATV, tempu di diario, tur aña nos ta aportá dia 31 di disiember. Ke ta? Gobièrnu ta kumpra Ta kumpra pagar pa polis, ta komersiantenan, nos ta entre nan ta koperá pa snacks ku e bebe, ami ta mira nada malo. Diripiente kriminalisá kosnan pasobra tin un fin polítiko. I si bosnan ke buska ku tin un problema ku radio di polis, boso mester chèk den kas. A bisa Ramon Arnhem i mi ta ripitié awe. As we speak, tur miembro di prensa ta yega na tur krusada ku tin aksidente. Kon? Tanten ku boso no normalisá i legalisá henter asuntu aki, manera ku nan tene reglá den otro partinan di Reino i di otro partinan di mundu, bosnan lo keda tur aña pèrdè kuatro sinku polis. Pasobra e problema no ta prensa, e problema ta den bo organisashon. Einan bo tin korupshon e ora ei, i ta einan bo tin ku bai buska. Nan haña radio ki banda. Awor ku tin polis lo a laga hende di prensa, ami no sa. Ami no skucha radio polis. Pero e no riba problema den polis. E nan bo tin ku bai check. Pasobra ta varios, komo dies polis kaba pera nan trabou pa motibu di henter e asuntu aki. Mi ta mira ku tin algun miembro di prensa ta purba manera purba saka un punto riba e koi, pero laga mi ta even duidelijk. Tur medio di komunikashon na Aruba ta den e kaso aki. Pasobra si bo mira un korant pone un portret di un desgrasia, bo tin ku puntra kon bo haña sa? Unda bo haña e portret? Ta toevallig bo a pasa na e krusada e outo dal bolter? No. No, bai yega. Tur otro website, tur media, Telearuba, tur. Niun hende un a ròl den e kos aki. E kuaternan aki ta bai dilanti i nan ta mira Speed komo esun di mas grandi, pasobra Speed ta esun di mas grandi riba kaya. E ta mas bieu, tin mas eksperensia, te el a siña hopi di nan trabou i e ta esun ku e boka grandi, ke men e no sigu silensiá. Pero even voor de duidelijkheid, tur otro website i tur miembro ta enbolbí, direktamente òf indirektamente. Pero no bai ku nan, no bai tras esaki nan, pasobra ta speed nan kier. E ora nan ripará ku di nada, bo ripará di Brian, ke bo ta persiguí Brian? No, bos nan a treat polis. Norman Gil mucha homber yong, su website ta move move aki move ya, unda ta bai a plaka pa kumpra niun hende? Unda? Ki men lokura. Lokura ku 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 vòs tin un problema, vòs lo ta tin alkohòl problema, e ta tin gòk problema, whatever, finansieel problema, einan bo tin bai buska. Anos tin e problema ni. Pero nos lo sigui e kaso di serka, kòrda bon esaki ta un demanda di Ministerio Públiko, hues ta bai evaluá, bai mira kiko ta kiko, i na final hues ta tuma un desishon. Y si no ta contento, semper y cuando por apela y sigui caso aki di cerca. Di otro banda nos ke bisa, anos ta bou di un presion enorme tambe di comunidad cu kier noticia, cu kier haña sa kico ta pasando, cu kier pa nos ta prome den noticia. Y nos tin cu busca tur manera pa nos por tin fuentenan tur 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 parti pa por yega na noticia pa por informa e pueblo kico ta pasando. Pero nos a sinti cu tin un extra atencion pa kibra binticuatro ora, pasobra nan ta mucho grandi, nan ta mucho poderoso. Pero poder of ta grandi no ta bin pasobra nos a saca potret di un desgracia of nos a bay live cu un situacion, un suceso. E ta pasobra e pueblo ta confia nos pasobra nos ta ke pueblo. Kiko ku tin bintikuater ora tei, den friu, den kalor, ku awasero, ku yoramentu, ku harimentu, anos ta ku e pueblo semper. P'esei nos ta grandi. P'esei e pueblo ta ku nos. I e pueblo sa masha bon ku aki ta korupshon tin, pasobra nos tin plaka. Ta kua ken mi ta bai paga polis? Ke loko! Aw klaro, bo puntra mi, bo bisa mi, ey tin un desgrasia na tal krusada, mi ta bai. Klaro, esaki ta mi trabou tòg. Ta ki bo por verwagt? Bo bisa un panadero traha pan, ki bo ta kere tin hasi? Pero pa bo bin purba pa kriminalisá e trabou periodístiko komo gobièrnu ròkòchòn, bo tin ku bai ku masha koutela. Bo tin ku bai ku masha masha koutela paso kada bia mi ta bisa pero nan a muda mi bòrchi. Mi ta mi ta pasa semper e uitspraak di hues Bob de Wit, defunto hues Bob de Wit di Kòrsou, ku a a a a skibi su senten a skibi un sentensia spesífikamente pa prensa ora ku polítikonan ta ataká nos, esaki ta persekushon polítiko e ta. OM ta bisa bo ku nò, pero skucha di mi, i un tiki pa mi, e ta bisa bo machthebbers. Machthebbers, hendenan ku poder. Politieke gezagdragers dienen zich dan ook steeds voor te houden dat zij op elk moment weer in de positie terecht kunnen komen en dat zij dan de rechten waarvan het nu opportuun lijkt om die in te perken, weer hard nodig kunnen hebben. Dat besef maakt bescheiden en bescheidenheid siert de mens. Ke men, awe bo ta bisa mi, ah, korta e poder di hende aki, kambia e lei. Mañan ku bo no ta na poder, mañan ku bo ta den oposishon, mañan ku bo ta un don nadie bèk. Pasobra poder ta relatif i ta temporal. E ora bo ta bai tin mester di e lei ni bèk. Ke men kuidou, kuidou kon bo ta hunga ku lei pa bo ataká otro. Pa bo nek un otro, pa bo purba kriminalisá un otro. Paso, si boso buska un manera, boso kore trai Brian, boso kore trai Speed, boso kore trai Richard Chinchirinchi Laclay, boso buska un manera pa sera Norman Gil. Den boso mente no bai tin notisia mañan? Ata Patrick ta aki. Mañan Peter ta live tur kaminda. Mañan ta un otro. Pero pa bosnan buska un manera pa kriminalisá. prensa paso boso polisnan ta korupto i den kuerpo polisial tin algo robes, anteori no si un problema. Pió ku awe, e fiskal ta pidi un kastigo mas pisá pa Speed ku pa e polis. Bo falta no un skruf, henter brenchi den bo kabes ta fout. Pero nos lo sigui di serka i nos lo laga bo sa kon e kaso ta kaba. Awe fiskal a hasi su demanda kaba, abogadonan awor ta defendé e sospechosonan i en todo kaso hues a bisa djaluna kaba di dikta sentensia, awor ta bisa no e no ta sigur. E ke warda te bani dia diesocho ke men pa tur esnan ku pensa ku ah no nan ta bai dikta sentensia sera speed prome ku elekshon no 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 nan a bent'é te bani diesocho ni of whatever pero ban sigui di serka mira te kon leu e ideanan aki ta bai i kiko ta bai sosodé nos ta respetá nos sistema hudisial klaro nos tin konfiansa den nos poder hudisial nos korte nos sistema legal. Pasobra na Aruba bo ta bay hues pasobra un hues ta bay kibra e fiscal ta pidi pero hues ta dicidi condena y si bo no ta di acuerdo bo bay hoger beroep tres hues ta mire si bo no ta di acuerdo atrobe bo bay hoger raad na Hulanda cinco hues ta bay mire ke men e ta un proceso cu tin cu cana pero e idea esey ta mi opinion e idea so cu como gobierno bo ta usa ministerio publico pa purba silencia e medionan di komunikashon ku ta krítiko riba bo òf ku bo ke buska no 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 sera nan ta un tendensia peligroso hopi peligroso bo ke kriminalisá bo ta kriminalisá e trabou periodístiko ku ta esun ku tin ku informá pueblo dor di kontrolá bo ke men esun ku ta kontrolá bo mi ta purba kriminalis'é ser'é. Ami nunca un kere cu mi ta bay yega na e nivel aki na Aruba. Pa aña mi ta biaha tres, cuatro, cinco biaha cu Marco, cu Speed, bay delaste un conferencia di Sociedad Interamericana di Prensa. Anto ora mi scucha e Venezolanonan papia, bisa bo cu nos tur ta trahando trabou di prensa na Miami, na Colombia, na Chile, na Argentina, tur rond mundo menos na Venezuela pasobra nan ta persegui nan, nan ta cera nan. Tur periodista venezolano ta biba den exilio. Pasobra na Venezuela bo no por bo no por ehercé e trabou periodista trabou di periodismo liber pasobra nan ta cera bo. Anto nos ta wak anto nos ta wak otro manera Venezuela anto wak unda nos ta na Aruba awe. Wak unda nos a yega na Aruba awe. Pa di misa cuanto biaha Gobierno ta busca manera pa haci uso di Ministerio Publico. Un Procurador General ke yama Speed Commissioner den su kamber. Saca potret cu nos. Saca potret demostratief, ma sinta cu nan dos. Y bisa nos, Ñu hende mi mishi cu bosnan. Ñu hende, bos trabao bos ta haci. Mi ta haya hopi presion, PG van Dam. Mi ta haya hopi presion si, pa persegui bosnan, pero mi no ta persegui mi periodistanan. Keda skerpi. E hòmber subi avion bai Hulanda, ta bin un PG nombrá dor di gobièrnu aki, mira aki. Awo bo ke bisa mi ku no ta persekushon. No, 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 ta aki ta. Kiko, ki bo ta bai hasi? Bo ta persiguí e, e, e Norman Gil, un chòmber yòn. Ta wòrdu kuminsá. E ku su website chikitu, kiko, kiko ta e paga ken? Richard, no tin trahadó, Richard un kompania chikitu, su so. Ta Richard a siña Speed traha by the way, ta su mentor. Hende grandi kaba. Ke loko. Pero na Speed boso ke yega. Einan boso ke yega, pasobra su boka ta grandi. Pero guess what, su boka no ta bira menos. I si boso schuif Speed un banda, mi boka ta bai bira mas grandi. Nos tin un compromiso cu e pueblo. Mi no tin compromiso cu ningun politico. Mi no tin compromiso cu niun gobierno. Ora boso mira propaganda, boso mira di mep, di avp, di tur. Awe ta Miguel Mansur ta kidin. Tur ta bin. Pasobra mi tin cu informa e pueblo. Tin hende ta zundra mi, dicon bo ta papia cu tal politico el a ataca bo den pasado? Ami ta papia cu tur. Mi ta papia cu tur. Pero mi ta sinti si, cu cada biaha e koki ta keda crece. Anos no ta kibra. Nos ta keda bai te final. Nos ta grandi, nos por paga abogado, nos por paga tur cos pa keda keda bringa nos caso. Pero e idea cu bo ta purba criminalisa prensa cu ta esun cu ta e watchdog cu tin cu controla gobierno. Anto bo ta mira mesun ruman di e ministernan ta kore sak'é, e mesun medionan di mep ta pone bo duidelijk ku esakinan ta persekushonnan polítiko ku ami no ta aprobá. Pasobra loke ku pasa awe ku otro, mañan e ta pasa ku mi. Anto despues ami ke yora. Ta p'esei ora e pasa ku otro, bo mira ku mucha hòmber aki niun hende no hòrta niun hende, niun hende no haña niun hende ku nada, niun hende no paga niun hende. Pero solamente Ministerio Públiko a buska manera, ami ta manda, ami tin e derecho di sera hende. Peligrosísimo, peligrosísimo, hopi peligroso. Pero nos lo kite aki pa djaluna nos duna mas komentario riba e kaso aki. A bira dos or mas diesinko minüt. Nos yega final di nos informenan pa awe djabièrnè. Mi ke pidi bo bai poko poko den tráfiko. Kòrda bon, awaseru ta kai, tin tin diferente aksident, outo ta slip, outo ta drif bai kai den den roi, ke men ban suave, ban poko poko ku ku stürmento ku alkohòl. Ta fin di siman tin hopi evento politico, probecha si bebe nan serbes, come nan barbecue, paso henter aña nan ta biba lekker den parlamento sin traha, awor nan ta treat bo, bay tur, come tur, bebe tur, pero si bo ta vota, kor aki mi a conseha bo, vota pa un hende mas sabi ku bo, bo cuminsa na vota pa un politico mas dom ku bo, en por yuda ni su mes ruman, en por yuda bo, vota pa un politico ku ta mas sabi ku bo, ku bo por konfia ku bo kartera. Si bo no por konfia ku bo kartera, no vota p'e. Asei ta e konseho. Pero nos falta un par di siman ainda pa nos yega elekshon. Pasa un bon fin di siman i te djaluna, si Dios ke. Aruba Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588-4259. Semper patruyanan riba kaya tambe, patruyanan ku nos tin na kantidat ku ta yega mesora pa asina na bo sosten di seguridat na momento ku bo alarma aktivá. Island Finance semper ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Island Finance abo por haya plaka fia, un loan, 5000, 10000 te na un máksimo di 30000 florin pa hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, sí, Oxi Plus tambe ta kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe, kuater kapsul pa dia. I esei ta nifiká ku si bo bebe kuater kapsul pa dia, ya kaba bo tin bo situashon di suku bou di kontrol, bo tin tambe, si bo ta deseá, no solamente bo situashon di suku, pero tambe pa pa bo pa bo kolesterol, pa bo bista, sirkulashon di sanger i hopi kos mas, OxyPlus ta yuda bo ku nele. Probecha bebe OxyPlus. Tambe mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto ku ta un problema pa bo. Esei ta na Primito Pest Control ku tin su kiosko na Dakota i abo por pasa libremente kumpra e bòternan pa bo mes spuit tur kos na bo kas. Aruba tambe, Kooiman bo ta preparando pa kualke situashon manera arma bo kas paden i pafó, konstrukshon etc. Na Kooiman bo mester ta pa tur material. Anto nan ta habri di shete or di mainta pa shete or di anochi i djadumingo di nuebe or pa dos or. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, restaurantan di Wine and Dine ta esun banda di Surfside Beach Bar bou di kurá di airport. Tambe Café The Plaza. Meskos tambe bo por haya Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat, dushi lugá pa bo sinta kome. Mas pa bou bo por kore i bo ta yega tambe banda di área di Aruak, kaminda bo por saboriá tambe kumindanan manera karni na tango, sopranos, tambe bo por haya salt and pepper òf tambe si bo ta deseá fishes and more, tur esei ta restorantan ku bo por haya di Wine and Dine. Airtec tin bo airco pa bo. Probecha cumpra bo airco nobo. Semper Airtec tin descuentonan special p'e comunidad di Aruba. P'esey mi ta invita bo pa bo pasa na Curiestraat dos of yama 583 9944 y nan ta prepara y hiba e airco pa bo. Apex tin su cement na Barcadera, empaketá na Aruba. Esei ta Apex. Cement di Apex, hopi bon mes. Tambe Apex tin pa bo e santo pa bashi y santo pa pleister, klinkers, bloki, pavers, tur e konan aki nos tin pa bo. Post Aruba NV, si abo ta buskando un servisio korporativo pa bo kompania pa trabounan di kurir i bode, e ora bo no tin problema. Yama Post Aruba NV, 592 0804 i kla bo ta. Blossoms Restaurant, Bo tin gana di kome dushi? Awel Blossoms Restaurant ta warda riba abo tur dia for di sinku or djatardi. I mi ta invita bo ku si bo hasi aña, invita bo amigunan bin kome na Blossoms. Anto laga nan sinta na e mesa di teppiyaki i disfruta di e bon kumindanan ku nan tin pa bo. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e outo ta bai mas rápido via bo seguro. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak, sea di kas òf di negoshi? Un konseho mi tin pa bo, yama A to Z awe, 7 41 48 10 i mesora nan ta yega serka bo i atendé ku bo problema di dak pa evitá e lèkmentu ku ta kousa daño den bo kas. 7 4 1 4 8 10. Atco Heavy Equipment. Abo tin un container por ehempel di hiba di un lugar pa otro, bo tin tambe edificio pa basha bou, tereno pa limpia, awel e ora ei yama Atco Heavy Equipment y mesora nan ta manda e ekiponan. Office Systems Aruba, esaki ta e lugar caminda cu abo por cumpra e stoelnan di oficina. Tambe nos por yuda bo cu tur loke bo mester pa oficina, material. Tambe shownan corda cu nos kier a corda bo ariba loke ta e tur material pa bo educacion y den e proceso tambe di campaña bo tin e set on des pa seis di december bo sa ken ta bay sinta den e stoel aki e colornan ta cla e colornan ta cla y e set on des tin e stoelnan aki prepara pa bo. Nagico. Bo ke sigurá bo propiedat, bo ke un seguro di bida, un seguro di entiero, seguro pa bo vehíkulo, awèl bai Nagico awe mes. Laga nan yuda bo i semper ta bon pa bo ta sigurá ku Nagico. CarQuest, Abo tin mester di kosnan pa service bo outo, tapa di wiel, tapijt, wiper etc. Awèl CarQuest t'ei pa bo. Esei ta na Piedra Plat e ta situá. Taira tambe nan ta bende, bateria i hopi kos mas bo ta haya na CarQuest. Fast Ticketing Branch. Bo mester un ticket pa bo bai biaha? Bin na nos ofisina. Sinta ku nos. Nos ta kombersá ku bo i nos ta bende bo un ticket pa bo bai biaha. Esei ta ku Fast Ticketing Branch riba Eddie Split Boulevard pariba di Wendy's Boulevard, 583 5353. Ecogas tin bo bòter di gas. E bòter di gas chikito, nos tine pa bo. Bo ta paga na bentana, sigui bo kaminda, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. E ta na San Nicolas tambe, patras di ex planta di refresco, Ecogas ta warda bo. Kampion Self Service semper prepará ku e piská fresko pa bo. E piská sabroso ku bo ke hasa na bo kas, diferente tipo di piská, siboyo pika temperá, banana bo bo hasa, pan dushi, mainta bo ta haya, bo pastechi, bo kroket, bo hamburger i bo ham-en-egg, juice, malta, refresco i iced tea. Bin Kampion, nan ta warda ariba abo awe.